Selâm aleyküm, bizim sayğılı teleseyircilerimiz! Saba şerifleriñiz hayırlı mubarek olsun deymiz ve sizlerni can yürekten bu güzel studiyamızda, yani hayırlaymız. Bugün bayram. Bugün bayram efirimiz, bayram künümiz, ürmetli vatandaşlar, yani körgeniñiz kibi sofralarımız donatıldı, ümüt etemiz ki, siz de şimdi sofralar donatılması üzerinde çalışmaqtasıñız. Şimdi bizim er kişilerimiz, erkeklerimiz namazda bulunalar, biz ise siznen bu vaqıtnı inşallah yahşı bir şekilde keçirecekmiz, yani bizim programmamız devam ete, lâkin afsus ki, bugün soñki böyle çıqışımız olacaqtır. Keliñiz, ürmetli vatandaşlar, yahşı bir şekilde bugünki efirimizni keçireyik. Bu vaqıt devamında sizler içün dülberden dülber Zenife hanum ve men, Abdulla Osman. Bizim studiyamızda telefonlar açılacaq, bizge qoşula bilesiñiz, bütün musulman ümmetini, bütün vatandaşlarımıznı bu mubarek, muqaddes bayramınen hayırlamağa fırsatıñız olacaqtır. Yaqın vaqıtta, az vaqıt qaldı, biraz sabır eteyik ve soñra, qısmet etse, yahşı bir şekilde bayramlarnı Qayd etecemiz, ep birlikte, yani ep birlikte Ramazan ayını böyle keçirgeni kibi, tamam bayram künü de ep beraberlikte biz keçirecemiz, ürmetli vatandaşlar. Sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, bizim studiyamız yaraştırılğan. Aslında bütün gece yuqlamadıq, kerçekten de. Sofralarnı donattıq, studiyamıznı dülberleştirdik, sizler içün güzel bir müitni yaratmaq içün ve acayip bir duyğularnı bağışlamaq içün. Biz daa bir kere tekrarlaymız, bizim studiyamızda telefon açıq. Telefon raqamlarını siz ekranlarda köre bilesiñiz. Keliñiz, ep beraberlikte qoşulıñız bizim studiyamızğa, bir-birimizni keliñiz hayırlayıq, bir-birimizge tebessüm bağışlayıq. Çünki bayram künlerinde ediye bermek, tebessüm bağışlamaq bu büyük bir savaptır. Demek, ve elbette balaçıqlarnıñ, yani ğayemni soñuna qadar yekünleyim dedim de, yani şimdi bayram namazdan soñ bizim erkek kişilerimiz, yani bir-birini Haylamağa başlaylar ve qomşularğa kireler, ana-babalarına kireler ve, elbette, balaçıqlarını quvandırmağa aşıqalar. Biz de, ürmetli vatandaşlar, yani olarnı yahşı bir şekilde, yani ev bikeleri qarşılamay kerekmiz ve, elbette, bayramnen hayırlap, öz balaçıqlarımıznı quvandırmağa mıtlaqqa kerekmiz. Balaçıqlarımız bu yahşı adetni, bu bizim dinimizni körsinler, alışsınlar ve ecnebiy, başqa millet vekillerine ait olğan bayramlarnı beklemesinler, bizim bayramlarımıznı beklesinler ve İslâm dininen yaşasınlar, yani ep beraberlikte Allahnıñ yipine sarılmağa böyle bir yahşı bir fırsattır. Elbette. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, teklif etemiz güzel bir levhanı seyir etmege, bayramğa bağışlanğan levha. İşte, buyurıñız. Oraza bayram, bu orazanıñ yekünlenmesidir. Oraza em de ruhumıznı, em de bedenimizni temizleştire, imanımıznı qavileştire. Musulman taqviminde Oraza bayram eñ müim künlerinden biridir. Qırım musulmanları nasıl bu bayramğa azırlıq köre? Keliñiz bu aqta laqırdı eteyik. Er bir evge bayram teşrif buyurdı. Musulmanlar Şavval ayınıñ birinci kününi muqaddes Oraza bayramnen beraber qarşılaylar. Bu adet Muhammed Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem vaqıtından, yani 624 senesinden berli qayd etile. Oraza bayram künleri bir-birini afu etmek, mezarlıqlarnı ziyaret etmek, Ölgenlerniñ ruhlarına dua oqumaq, ana-babalarnı ziyaret etmek, sadaqa bermek kerek. Eger bayramımıznı kerçekten de böyle soy-soplarımıznı, balaçıqlarımıznı quvandırayıq dep olarğa ediyeceklerimizni alsaq, Yüce Rabbimizniñ razılığını inşallah qazanırmız ve bilgenimiz kibi sevgili Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ de sunnetini yerine ketirgen olurmız, yani başqalarnı sevindirmek bu sevaptır. Onıñ içün bu künümizde kerçekten de yaqınlarımıznı, soy-soplarımıznı, balaçıqlarımızğa böyle küçümiz yetkeni qadar az, kiçik bile olsa, ediyeceklerimizni azırlamaq kerekmiz. Bugün bütün Qırım musulmanları yaşına baqmadan, açıq yüreknen İd al-Fitr bayramını qarşılaylar. Muqaddes Oraza bayram künü, elbet de, Oraza bayramı namazından başlana. Musulmanlar eñ dülber kiyimlerni kiyip, Lezetli aşlarnı pişirip, sofralarnı donatalar, yaqınlarını, soy-soplarını quvandırmağa tırışmalılar. Bundan da soñra, elbette ki, qartbabalarımıznı, bitalarımıznı ziyaret etemiz, olarnıñ ellerini alamız, razılığını alamız, böyle güzel bir şekilde oturamız, subetleşemiz ve böyle bir şekilde bayramnıñ birinci kününi qayd etemiz. Biz, musulman halqı, meramet, sabır ve ikmetniñ saipleri olaraq, örnek köstermek kerekmiz. Bizim aziz toprağımızda, Qırımda, diger millet vekillerinen dostluq köpürlerini qurıp, bir-birine tayanç olaraq, birlikte muabbet yaşamaq kerekmiz. Oraza bayramımıznen hayırlayım. Yüce Rabbimiz tutqan orazalarıñıznı, qılğan namazlarıñıznı qabul maqbul eylesin ve başqa orazalarımız, Ramazan aylarımızğa yetmege Yüce Rabbimiz bizge epimizge nasip etsin. Hayırlı bayramlar olsun! Çoq sağ olsun Leylâ ocamız Seytmemetova böyle güzel hayırlavlar sözleri içün. Aslında, sayğılı seyircilerimil, bilesiñizmi, bir ay devamında biz tek Abdullanen men çalışmadıq aslında bu Meraba Ramazan programmanıñ üzerinde. Balaban bir komandamız çalışmaqta, bizim operatorlarımız, yarıqnı yapqan insanlarımız, yani seslerni doğurtqan rejissörlarımız, ep bütün balaban komandamız ep birlikte bir ay devamında sizler içün güzel programma yayınlarını azırlamaqta edi. Ve elbette ki, teşekkürlerimizni bildiremiz bizim müdirimizge Ervin bey Musayevğa, yani böyle imkân yaratqanı içün ve sizler içün güzel yayınlarnı yaratmağa böyle tırışqanı içün kerçekten de. Ve aytmağa ister edik, aslında bir ay devamında elliden ziyade levha çıqtı. Bundan da ğayrı bir çoq ilâhiler icra etildi bu studiyamızda. İşte, biz tırıştıq sizler içün güzel böyle müitni yaratmağa bir ay devamında ve ümüt etemiz ki, inşalla, böyle de devam etermiz. Şimdi bizim studiyamızda meraqlı acayip musafirler bulunmaqta. Zenife hanım, keliñiz olarğa Olarnı taqdim eteyik. Elbette, bizim studiyamızda bizim qıymetli, ikmetli, böyle ihtiyar insanlarımız bugün de bugün, yani bizge studiyamızğa teşrif buyurdılar, vaqıt saatı erte demeden bizge keldiler. Çoq sağ oluñız, bizim studiyamızğa teşrif buyurdıñız. Sizge de sağ oluñız, çağırdıñız. Bizim studiyamızda bugün. Ebet, Lenyar apte Saitova ve Enver ağamız Vecat. Selâm aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz dep aytamız. Bayram şerifiniz mubarek ve hayır olsun. Keyfiñiz Size de nasıl? öyle olsun, Aleyküm Alla selâm. sağlığınızı versin. Sağ oluñız. Çoq sağ olun. Sizge Uzaq de ömürler bayramlar versin. hayırlı olsun cümlenen. Cümlemizge hayırlı bayramlar. Sayğılı seyircilerimiz, adet üzre endi bilemiz ki, evimizge musafir teşrif buyursa, elbette ki, biz onı qavenen qarşılamaq kerekmiz. İşte, men siziñ razılığıñızı alıp, sizge bir qaveçik azırlamaqta, yani beş daqqa maña musaade, mülkün olsa. Sizge ruhset. Ebet, sağ olun. Berile, Zenife hanım, biz sizni bekleymiz, keçke qalmañız. Leniyar apte, asıl da mubarek Ramazan ayı, ayı, bilemiz ki, pek tez vaqıtta keçti. Siz içün Ramazan ayı nasıl keçti? Pek yahşı keçti. Mına, Vetanımızğa keldik, Allağa şükür, tınç, özümizniñ Erkin esaplap, Vetanda yaşaymız, mına, özümizniñ dinimizni küteyik dep, er kes öz dinini kütip, mına, oraza tuta şu ayda. Ebet. Ebet de, bütün halqımız içün qanundır şu. Ebet. Bütün musulman halqına qanun, oraza tutmaq şu bir ay. Biz de şu halqından qalmayıq, dinimizden Artta qalmayıq dep, bir ay orazanı tuttıq. Allağa şükür, pek yahşı ötti, qıynalmadıq. Allağa şükür, aşamaq-içmek bar, şimdi açlıq tügül. Maşallah. Duymadıq. Mana, oraza da bitti, bir şey coyğandayın bolıp turamız şimdçik. Bugün bayram eken, bütün Vetanımızda bolğan musulman halqın, Vetanımızdan taşqarı bolğan doğan rularnı da, er kezni Hayırlaymız, Alla köp-köp cıllar mına şu oraza tutıp, musulman halqı man barabar bayramlar kütip almağa nasip eylesin er kesni de. Amin, ya Rabbim, amin, ya Rabbim. Cümlemen barabar. Kerçekten de yaşlarımızğa bu bir nümüne olaraq siz, yani sizden nümüne, örnek alsınlar. Kerçekten de böyle yahşı bir şekilde orazanı keçirdiñiz. Allah Teala o tutqan orazanıñıznı qabul etsin. Enver ağa, siz içün ise Ramazan ayı nasıl keçti? Pek yahşı keçti. Alla Taalâ yardımcı oldı. Pek yengil keçti. Bu endi Alla bu bizge yardımcı oldı. Bu 29 kün tuttıq. Men endi. Bir, eki, Sağ oluñız. 29 yıl, 24 yıldan beri tutayım, yengil keçe. Alla Taalâ yardımcı oluy. Maşallah, Alla qabul etsin. Kerçekten de 24 yıl bu pek bayağı yani müddet vaqıttır. Alla qabul etsin. İşte, sayğılı seyircilerimiz, men de qaveni pişirip endi ketirdim soframızğa. Buyurıñız, bayram qavesi azır. İşte, biz de bu müitni yaşamağa tırışamız bizim studiyamızda. Sizge de, sayğılı seyircilerimiz, yani hayırlı bayramlar olsun ve bayram qavesi de böyle lezetli olsun. Buyurıñız. Ürmetli vatandaşlar, bizim qapılarımız açıq, istekler davetlisiñiz, keliñiz, ep beraberlikte bayram qavesine buyurıñız, ep beraberlikte qave içip, İnşallah, vaqtnı yahşı bir keçireyik. Öylemi, Zenife hanım? Yani tek, tek telefon vastası degil de, böyle keliñiz, ep beraberlikte oturırıq, qave içerik, inşallah. Elbette, davet etemiz. Şimdi ise bizim canlı, yani bağımız bar. Telefon açqan semetdeşimiz, qabul etemiz. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Bizim millet sevimli studiyamız, merabalar aytacam, millet, Vatan, bütün Qırım, hayırlı sabalar olsun sizlerge, hayırlı bugün mübarek, muqaddes bizim eñ uluq bayramımız Oraza bayram, bütün studiyağa, musafirlerimizge, Abdulla beyge, Zeynife hanımğa, bütün siziñ taqımıñızğa, bütün musulman ümmetine hayırlı ve mübarek olsun. Cümlemizge. Menim, men aytacağım, bek ğururlanıp oturam, menim dostum mına qave içecek kelip mında, Leniyar hanım, seni de tutqan orazañnı cümlenen beraber Alla Taalâ qabul, maqbul etsin, dostum. Sizge de, Efendi, hayırlı, mübarek olsun. Epiñizge sabalar hayır, qaveçikleriñiz tatlı olsun, içken qaveñiz de afiyetler olsun. Büyükten büyük, büyükten büyük selâmlar, sayğılar sizge. Selâmlar ilen, sayğılar ilen Meliye apteñiz. Allah razı olsun Meliye apte, çoq sağ oluñız, bir ay devamında, yani künde bizge telefon açıp bizim keyfimizni köterdiñiz, bizi qanatlandırdıñız. Bizim sadıq seyircimiz. Elbette, sadıq seyircimiz. Hayırlı bayramlar olsun deyik sizge de, aileñizge de ve bütün qırımtatar milletimizge. Meliye apte, biz sizni qavege bekleymiz, qoşulıñız bizim soframızğa, qısmet etse biz sizni inşallah qarşılap, yahşı bir şekilde bir oturırıq. Biz sizni kerçekten de pek sağındıq, yani tek telefon vastasınen siznen subetleşemiz. Keliñiz bizim televideniyege, bizim yerimizge, ep beraberlikte oturıp qaveni içerik. Allah Taalâ sizden razı olsun. Bizim devirge qoşul. Evet, buyurıñız, buyurıñız. Aytacaq şeyleriñiz bar belkim de? Aytacaq şeyim şu, mına, bayram qavesi pek lezetli eken. Afiyetler olsun. Maşallah, afiyetler olsun. Sağ oluñız, Allah Ate, çoq sağlığınızı sağ bersin. oluñız. Uzaq ömürler olsun, çoq bayramlarğa qısmet etsin körüşmege. Cümlenen beraber. Aileleriñizde mına bu bayram müiti nasıl yaşala Bu aslında? bizim, men camige varıyıq, camiden qaytqan soñ bizim torunlar kelirler, ellerimizi öpeyler, sevinişirik. Biz de bir-eki çıqarıp oları Quvandırasız, e? Beriyik. Maşallah. Endi bize torunlar çoq. Allah qabul etsin. Qaç torunuñız bar? Tak, beş, Bir yigirmiden ziyade, e? 20 var. Ay, maşallah, Maşallah, sayısı, maşallah. torunlarnıñ sayısı o qadar çoq ki, bizim ürmetli Bütün qarbaba deyip kelirler. Qarbabamız yani sayısını da coydı. Aferin. Pensiya bile yetişmey, e, bayramda. Menim Pek bahtlı apamın insan eken. Şevket, bilesiñiz, da, men Evet. Bu Şevket apardım, çıqarma 90 yaşlı apamın, 29 dene torundan torunı bar edi. A bu çıqardılar, şaşıp qaldılar. Maşallah, maşallah. Sizde de kösterttiler edi amma sizge. Evet. Aslında torunlar, balalar bu bizim baylığımızdır, sayğılı seyircilerimiz. Ve elbette er daim balalarımızğa tileklerimiz hayırlı evlât olsunlar diye, işte hayırlı evlâtlar olsun bizim ana toprağımızda ve Vatanına, milletine hızmet etsinler ve saip çıqsınlar. Amin. Allah sağlığınızı versin. Lenur apte, siziñ eviñizde bayramnı nasıl qarşılaylar? Menim evimde bayramnı. Birinciden qoqu, yani tünevin arfe künü edi. Qoqu nasıl? Tünevin qoqu çıqardıq. Maşallah. Neler pişirdiñiz, aytıñız. Bugün mümkün aytmağa. Keçmişlerge qoqusı jetsin dep dua oquymız, qadım etemiz, oqup-oqup pişiremiz. Qoqu çıqarmaq kerek mıtlaqa. Yani bizim adetlerimizni qorçalaysıñız, saqlaysıñız, öylemi? Ebet, ebet. Siziñ fikrince bu yahşı adetmi? Bek yahşı adet. Mına musulmannıñ nesinde şu balalar kese, bir ebet er kesniñ yaşıñ ötkensin keleler qayırlap. Tuvğan ru bar, dostıñ bar, başqa qoñşular bar. Tünevin qoqu çıqarıp qoñşularğa tarqattım. Bermek kerek, kirip çıqmaq kerek tabaq. Sevindilermi, quvandılarmı? Adetimiz, musulman halqınıñ balalarğa azırlıysıñ. Evel konfet ne, şimdi balalarnıñ toqlar. No, ana yahşı konfetler tikaran plitkalı ne bolsa, еще quvanalar, a aqça beremiz, bir şey quvandırasıñ balalarnı. Maşallah, eñ esas quvandırmaq. Qartlarnı da, yaşlarnı da quvandırmaq kerek. Bu bayram Quvanış içün. Bizler şu künge jetkenimiz içün quvanıp yüregimizniñ yumurtqay bolsa yüregimiz şimdi at başınday. Şunday quvanışlı kün bugün. Er kes oynap külmek kerek. Er kesniñ baylığı, men esaplayman baylıqnı o aqça nemen tügül de. Mına sağ olsun ağamıznıñ torunı bek çoq eken. Az olsun köp bolsun. Hayırı bolsun er kesniñ. Merametli olsunlar. Men o tarafqa kelgende özümni fuqare esaplamayman, no bir dane torunım bar. No bugün o yaramay şeyler ne eslemege kerekmey. Bir oğlum qazalanıp öldi, kelinim ketti, episi o dünyadalar. No bir dane torunım bar. Alla bağışlasın. Alla sağlığını bersin. Saya, seve. Men şoğa quvanıp yaşayım. Özüm. Bir özüm men ebet. No, bir özüm tügül men, soyum, sopum balaban, bek köpler. Mına yaqında on bir. Eñ esası Alla Teala yardımcı ola. Yani Alla Teala daima siz ile. O, bek yahşı yardım ete. Allam menden soraylar, kimmen yaşaysıñ, nasıl, men deymen, Allam babayıma Alla baba yoqtır. Evet, Alla Teala, ebet, Alla Teala daima yardım ete, Alla Teala em orazanı tutmağa, em de asıl da böyle adiy ayatta yardımcı ola. Yani biz daima, öylemi Zenife hanım, Alla Tealağa şükürler etmege kerekmiz, çünki Alla Teala bizge o qadar nimet berdi, biz olarnı sayıp olamayıq. Daima biz dualarda bulunmaq kerekmiz ve dualarımızda bir-birimizni iç de unutmaq kerekmeymiz. Bir-birimiz içün dualar etmek kerekmiz, balaçıqlarımız içün, hastalarımız içün daima dua etip, Allah Taalâdan yahşı şeylerni istemege kerekmiz. Allah Taalâ asıl da ayta ki, yani daima dua ile keçiriñiz, yani dua etiñiz maña. Aslında bilesiñizmi, sayğılı seyircilerimiz, Qart ana, qarbabalar sağ olğancaya qadar biz bu bayram müitini kerçekten de yaşap olamız ve is etemiz, çünki biz bilemiz ki, bayram künü keldimi, ne yapmaq kerek, yani bayram namazından soñ, elbette ki, olarğa musafirlige varıp, olarıñ ellerini alıp, ürmet kösterip, sayğı ile olarnı bayramnen hayırlamağa. Onıñ içün, sayğılı seyircilerimiz, qarbaba, qartanalarıñız sağ olğancaya olarnıñ qadrına yetiñiz, olarnı iç bir vaqıt unutmañız. İç olmasa telefon vastası ile hayırlañız, uzaq olsalar, amma imkânıñız olsa mıtlaq ta olarnı ziyaret etiñiz ve ellerini alıñız, bayramnen hayırlañız, çünki olar kerçekten de bizim hayatımıznı yaraştıralar ve olar büyükten-büyük bir mirasnı bizge qaldıralar, kerçekten de tarih, tarihiy mirasnı ve adetlerimizni, urf-adetlerimizni, dinimizni olar ep kütip kelmekte ve biz olardan daima ögrenmek kerekmiz bu ikmetni. Biz almaq kerekmiz olardan. Ve men şimdi aytmağa ister edim, bizim qartlarımızğa seslenem. Allah sizden razı olsun deyim, çoq sağ oluñız, var oluñız. Ve elleriñizni biz alamız Abdulladan, sizni bayramdan can yürekten hayırlaymız, hayırlı bayramlar olsun deymiz. Bilemiz ki, Ramazan ayında çoq iftarlar ötkerilmekte. İftarlarğa aytıñız, nasıl iftarlar keçti Ramazan ayında? İftarlarğa çoq varmadım, men balalarğa varıp vardım, a böyle iftarlarğa çoq varmadım, özümiz endi qadın bar, qadın pişire, aşayıq işte. O yahşı keçti. Nu, vaqıtnen aşaydıq, turdıq. Ebet, ağamız 24 seneniñ, sene devamında yani orazanı tutıp kelmekte. Kerçekten de Alla qabul etsin deymiz Men sizge. çalışayım edim, o vaqıtte de tuttım işte. Yani iç bir şey böyle manaçıq olmadı orazanı Yoq, qaldırmağa? yoq, Alla Taalâ yardımcı oluy, yengil keçey. Maşallah. Böyle künleri tikaranca ağırca körüne, a bu oraza tutsañ yengil keçey. Çünki Alla Taalâ öz qulunı seve, pek seve ve daima yardım ete, öylemi? Kelecek sene, inşallah, kelecek yılda niyetlenesiz? Endi niyet ettim, endi qısmet olsa, sağlığım nasıl olacaq, Tutmaya niyet ettim. Alla Taalâ qaviy sağlıq bersin, inşallah, tutmağa ve bayramlarğa, daa nice-nice bayramlarğa yetişmege Allah epimizge nasip etsin. Nasip etsin. İşte, sayğılı bizim musafirlerimiz, sayğılı seyircilerimiz, şimdi ise teklif etemiz güzel bir ilâhini, yani diñlemege, Bekir Adilovnıñ icrasında bu ilâhi Ezansız qalmasın Qırım. E, Maşallah, ğaliba. ne qadar yahşı, Pek güzel. sevemiz bu ilâhini, kerçekten de Ve bu sözlerini. bala, ve bu insanı da biz pek sevemiz. Ebet, Bekir Adilovge de, bülbül sesli bizim yırcımızğa büyükten-büyük selâmlarımıznı yollayıq, hayırlı bayramlar deyik. Ve, elbette ki, bu ilâhiniñ sözlerini yazğan bizim ürmetli Raim oca Gafarov tünevin em de bizim studiyamızda bulunğan edi. Bu sözlerni ilâhige o yazdı, Allah ondan da razı olsun. Keliñiz, ep birlikte Bekir Adilovnıñ icrasında güzel bir ilâhini diñleyik. Bir işke başlağanda söyle Bismillâ, Bir işke başlağanda söyle Bismillâ. Maşallah, kerçekten de yahşı bir ilâhiyni biz ep beraberlikte diñledik. Bekir dostumızğa, dostumızdan Allahu Teala razı olsun. Pek yahşı bülbül sesi bar, bülbül dayın kibi bizge yırlay, ilâhiylerini bağışlay ve elbette tebessüm bağışlay. Allah razı olsun, dep aytamız. Evet, sesine sağlıq ve kerçekten de ezansız qalmasın Vatanımız Qırım. İnci bir vaqıt, sayğılı seyircilerimiz, keliñiz bizim bugün çalışa camilerimiz, ezanlarımız yanğıray, keliñiz bunıñ qadrına yeteyik ve camilerimiz iç bir vaqıt boş turmasınlar. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, bizim studiyamızda daa bir musafirimiz teşrif buyurdı. Qıymetli, ürmetli bizim Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ yolbaşçısı, Qırım müftisi hacı Emirali Ablayev bizim studiyamızğa teşrif buyurdı. Hoş keldiñiz deymiz. Hoş keldiñiz. Hayırlı bayramlar, Oraza bayramıñız hayırlı mubarek olsun. Sizlere de, epiñize hayırlı olsun, mubarek Cümlemizge. olsun. Çoq sağ oluñız. Aslında yetiştirdiñiz. Biz pek raatsız edik, sayğılı seyircilerimiz, bayram namazından soñ Müfti bey yetiştirsin diye bizim yayınımızğa. Çoq şükürler olsun, sağ oluñız, yetişip keldiñiz. Keyfiñiz nasıl bu bayram künü? Güzel. Ramazandan soñ keyf nasıl olur? Çoq güzel. Çünki Orazayı keçirdik, sağ-selâmet, kelecek Qadir gecemizi de keçirdik. Artıq endi kelecek Qadir gecesine qadar, Ramazanımıza qadar ömrümiz varsa, inşallah, güzel-güzel hizmetler eterik. Hepimiz, ümmet olaraq, millet olaraq çalışırıq kelecegimize çoq parlaq bir qapılar açmaya. İnşallah, inşallah. İnşallah. Müfti bey, bir ay devamında bilemiz ki, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi tarafından işler yapıldı, iftarlar keçirildi. Mına neticesi, yani milletimizge ne ayta bilesiñiz? Ya milletimize aytacaq, siz ayttıñız zaten, bir ay Ramazannıñ içinde hepsini, iç bir şey qalmadan, bir köy, ilçe, rayon qalmadan her kesniñ niyetini, fikirini, Ramazanını, sevilmesini, iftarını hepsini kösterdiñiz, çoq güzel. Çünki bu millet içün, millet körecek ki, eşitecek ki, ondan soñ inanacaq ve o yoldan yürüyecek. Sizler de o eñ kerek olan işi yaptıñız. Zaten bir ayıñ içinde insanlarımızıñ ne qadar sevinçle, inançla, güvenle, arzuyla baqtıqları Ramazan ayını Amma bu çoq güzel bir sevinçtir, çoq bir quvançtır. Çünki millet quvanırsa, biz de quvanayıq. Millet ağlarsa, biz de ağlarıq. Başqa türlü olamaz. Çünki milletimiz ne qadar çoq quvanırsa, ne qadar güzellikler, ne qadar qapılar ve yollar açılırsa, o zaman bizlere de çoq güzel. Çünki yaptığımız işimizin bir neticesini körünce, yapan işiñiñ, sözüñiñ, yoluñ epsine netice varsa, o zaman insan çoq raat olur. Çoq sevinir, quvanır, daa çoq yapmaya ister. Onıñ içün Ramazan ayı, men bellesem, eñ birinci buradaki bütün ekibimize, başlığıñıza, Millet telekanalımızıñ, ne bilirim ki, daa söz de tapmayım bunı sizler içün. Parlaq kelecegimize, evet. Mukâfat olsun, gelecek buradaki çalışan ekibimiz daa güzel yetişmesine Ardından safıñızıñ artmasına ve gelecek telekanalımız öyle bir güzel bütün haberlerimizi, güzelliklerimizi hepsini millete bildirmek içün sizlere muvafaqiyetler dilerim. Çoq sağ olun. Yoluñız açıq olsun. Elbette ki, biz her zaman siziñ em sağ tarafıñızdayıq, em sol tarafıñızda, ardıñızda her zaman. Ögümizde çıqmaycaq. Çoq sağ Bilemiz ki, oluñız. yani. Bu duyula, is etile edi aslında bir ay devamında. Çünki, bilem, bilesiñiz, sayğılı seyircilerimiz, bu studiyamızda daima Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi tarafından ocalarımız teşrif buyurıp, sizge bütün sizni meraqlandırğan sualleriñizge cevaplarnı tapa ediler. Çoq sağ olsunlar, Allah razı olsun. Müfti efendi, mına, bilemiz ki, bugün de, bu sene de bayram namazı bu DKP salonında qılındı ve insanlarımıznı raatsızlağan eñ balaban bir mesele, yani bu büyük caminiñ qurulması. İşte, keliñiz, yani insanlarımızğa, semetdeşlerimizge ne ayta bilemiz, yani cami açılacaqmı, inşalla? Elbette açılacaq. Allah nasip etse, Biz bu seneye dediler, olmadı bu seneye, çünki işçiler, olar zan ettiler ki, 20-30 etajlıq, on etajlıq bir apartman yapılacaq kibi, amma hayır, öyle değil, o bir mübarek bir cami, qubbeli osmanlı bir caminiñ, elbet, işi çoq onıñ, bu zaten bitonu bitti, amma. içindeki yazılar, hattat, o bütün çoq el tutan bir iştir. Amma gelecek seneye açmaya mutlaqa böyle ümütlendik. Amma men bunı söylemek isteyim ki, bir sıñır qoymaq gerekmey. Ebet. Camiler, baqsaq, Osmanlınıñ zamanındaki qubbeli büyük camilerimizniñ Beş-altı yıl temel atlıydı. Üç-dört yılda caminiñ kendisi inşaat etiliydi. Onıñ içün bugün abul-qubul, tez-tez, tez-tez yapıp da yarım yapalaq yapılmasını biz istemeyik. Biz isterik ki, yapılan soñ biñ yıllara taşısın, bizim, bizden soñ kelecek nesillerimize, onlara ğurur olsun. Öyle yapmaq kerek ki, Onıñ içün bizden sorarlasar, milletimiz, siz kim sorsa, benim er zaman söyledigim o, biz aşıqmayıq. Çünki Alla yürü qulum diye o qapılar açtı, o temel atıldı, biz on beş, yigirmi yıl bekledigimiz bir asreti, Alla yürü qulum dedi, a işte başlandı cami. Onıñ içün Mıtlaqa yarın bitecektir. Yarın onıñ soñu olacaqtır. Oña kimse şübhe etmesin. Amma Allah dilemese, o olmaz. Kim dilese dilesin. Allah dilemeyence, Allah yürü qulum demeyence, müfti degil istese kim bağırsa bağırsın, olacaq diye, hayır olmaz. Amma Allah yürü derdimi, Allah olacaq diye mühür urdımı, bunda da kimseniñ şübhesi olmasın. O mıtlaqa olacaqtır, bitecektir. Amma bizim de istegimiz, biz er zaman acele, acele olmasın da, güzel olsun deyik ki, Allah nasip ederse, gelecek seneye dediler ki, biz bunı bitiririk diye. Amma çeşit türlü fikirler var. Bir usta dey ki, ya bir senede bitiremek dey, ötekisi bitiririk dey. İşte, öyle. Amma inşallah. Biz ep bir, ep, epimiz, yani ep birlikte dua etsek, inşallah daa tez olur ve kelecek bayram namazını biz tamam bu Cuma camisinde inşallah ep beraberlikte Qarşılarıq. Çoq, çoq güzel. Biz bekleyik bunı da, çünki 20 sene, 20 sene çalışıyıq burada, Prospekt Dom profsoyuzda, ya sport salonında, zalında, ya da bu, bu yandaki bu salonda. 20 sene, yılda eki bayramımız olsa, qaç bayram qılmışıq biz orada? 40 bayram, değil mi? O, prospekt şeydeki, Dom profsoyuzdaki salonda. Amma neyse, yeter ki biz hür, ratlığımıza namazımızı qıldıq, bir sıqıntısız, bir şeysiz. Amma yarın baqarsıñ ki, camimiz de bittikten soñ, o da bir sevinç, o da bir quvanç olur. Amma bunda bir mesele bar. Allah bizim istegimizi veriy. Biz ne istesek, Allah bizler içün kime ne vermedi? Bütün milletimiz düşünsün. Ne istegen olsaq, onı veriy. Amma doğru yolla, Allaha çin yürekle, qalple, yalansız, oyunsız dua ettimi insan, yalvardımı, Allah her şeyi veriy. Bütün, biz bugünece yaşamıştıq, ne soradıq da ne vermedi bize? Her şeyi veriy. Amma yeter ki millet de o bize Allahnıñ nimetlerine ihanet etmesin. Bizler qul öyle bir qul ki, mahlüqat öyle bir mahlüqat ki, ne qadar olsa, şükürler olsun deyip olamay. Amma ne dey? İşte, onıñki çoq da menimki az, niçün menimki az, maña daa kerek, qomşumınki çoq da menimki yoq. Nefis. İşte bu, bu insan biraz şükür etmesini bilmesi kerek. O şükür de öyle bir büyük bir Ne satılır, ne alınır, ne parayla, ne altınla, ne pulla, iç bir şeyden alınmaz. Tek imanla bulunur, imanla qucaqlanır ve imanla gelir o şükür. Onıñ içün er keze, bütün ümmetimize, bütün insaniyete evvelâ eñ sahip olmaq kerek olduğımız şey imandır. İman da nedendir? İman da Allah'ın bizlere qoyduğu qurallara uymaqtır, secde yapmaqtır. Bunı yapmadıqça, benim qalbim temiz, men namaz qılmasam da, dini ögrenmesem de, yapmasam da benim diye qalbim temiz. Ya herkesin qalbi temiz ki. Kiminkini gördün qara olduğını qalbini sen? Herkesinki beyaz, appaq süt kibi. Evet. Ama onıñ içinde ne var? Sen göstereceksiñ. O tertemizse, ha işte, bunları Allah'ın emirlerine uymaq, onı yerine ketirmek, ondan soñ ne olacaq? Kimseniñ canını ağırtmazsıñ, yalan qonuşmazsıñ, zina yapmazsıñ, qırsızlıq yapmazsıñ, böten atmazsıñ, yalancınıñ da şadı olmazsıñ. İşte bu çoq önemlidir. Çoq önemli. Amma bunı yapmaq içün işte o başta o köpüre kereksiñ kelmeye. O köpürden keçmek kerek insan. Amma inşallah milletimiz aqıllı, Evet. tendiris, kelecegini. añlayan, kelecegini bekleyen, çalışa, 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 men ümütim çoq büyük ki, amma bizim yapacaq işimiz de tek nedir? Biz 30 senemizi keçirdik qavğayla, davayla, bilmem nelerle, mitinglerle, bilmem nasıl, amma bugün yapacaq işimiz, oturıp bütün erbaplarımız, bütün alimlerimiz, tarihçilerimiz hepsi oturacaqlar ve düşünecekler. Bizden soñ, baq, 30 sene küreştik, artıq bu dereceye keldik. Bundan soñ biz nasıl bir temel atacağıq ki, nasıl bir yol yapacağıq, bizim ardımızdan gelen torunlarımız, torunlarımız, onlar bizler kibi qıynalmasın. Olar bizim yaptığımız o yol, o temel, onlar devam etsinler ki, çünki eñ da nedir yapacaq işimiz? Obrazovaniye, maarif, oqutmaq. Çünki biz bunı yapmasaq, men şeyde de söyledim bugün, cemaatımıza da söyleyim, biz 30 yıl yaşadıq, qavğayla, davayla keçirdik, mitinglerle, bilmem, kendimizniñ aq-uquqımızı talap ettik, talap ettik. Amma baqtıq ki, bugün qalqtıq bir kün aqşam, aqşam yattıq, saba qalqtıq, bam-başqa bir memlekete uyandıq, değil mi? Ana o İsa aleyhisselâmıñ bir ikâyesi bar, yazısı. Havarilerinen birlikte yola çıqmışlar, bir mekâna, bir memlekete keliyler. Herkes ölmüş. Yolda kiten ölgen, yatan ölgen, çalışan, iş başında ölgen, herkes ölü. O soray, Ya Rabbim, ne oldı bu qavmime de böyle er kes ölü? İsaya ses keliy, deydi ki, Qaranlıq basınca o ölülerden sor, olara ver suali de onlar saña cevap versinler. E, öyle de yapay, deyler, bir yerden ses keliy, dey ki, Ne oldı sizlere böyle? İşte, dey, biz aqşam yattıq bem-beyaz çarşaflarımıza, Saba cehennemden uyandıq, dey. Ne oldı sizlere bile? Ne yaptıñız da? Namaz mı qılmadıñız? İbadet mi etmediñiz? Yoq, yaptıq, ibadetimizi yaptıq, amma, işte, Allah bizlere böyle ceza berdi. Ya sen nasıl, başqa qonuşan yoqmı, dey. Ebet, dey, epimiz cehennemdeyik. Men de qonuşuyım, benim de böyle kelepçeyi urdılar boğazıma, amma maña biraz qonuşma haq berdiler. Neden? Men, dey, onlardan barabar oturırdım sofra başına, amma olar yaptığını, aşadığını, içtiğini içmezdim. Onlardan barabar gezerdim, olar yaptığı haramlığı ben yapmadım, amma olardan barabardım, dey. Ya, dey, ibadet yaptığımız vaqıt dışarıdan, dey, bir menfaat sesi gelince, biz, dey, ibadetimizi bıraqıp çapardıq menfaat içün, dey. A, işte, bugün qavmim öyle bir şey ki, bizler bunı hepimiz çoq yahşı añlamamız kerek. Bizim bugün yapacağımız, kelecegimiz, eger bizler bugün milletimiz içün, kelecegimiz içün oqumaq, eñ, hiç bir türlü davanıñ keregi yoqtır, qavğanıñ. Eñ birincisi, milletimiz o qadar oqumalı ki, nesilimiz. Bala bağçası, ilk anaokul deyler, değil mi? Bundan başlamadıqça, on altı, on sekiz yaşına gelen soñ bir ailedeki bir oğlan ya qız farq etmez. 16 yaşına gelen soñ o seniñ evlâdıñ degil. Sen oña üç yaşından, anasından doğuldığından o başlay terbiyesi. Ebet, bala bağçası çoq önemlidir. Çoq önemlidir. Bala bağçası olacaq, amma ondaki çalışan terbiyeciler o Allah'ın, Allah'ın qapısından keçmiş, medresesiniñ qapısından keçmiş insanlar olacaq ki, Allah'tan qorqan, devletine hizmet eten, milletine hizmet eten, adaletle, namusla, şerefle ondan soñ olacaqtır. Başqa türlü olamaz. Maşallah. Ve bilemiz ki, Emirali efendi, bizim yarımadamızda, yani bizim ana topraqlarımızda bala bağçalarımız, bizim camilerimiz qurulmaqta. Allah Taalâ sizden razı olsun, bu insanlardan razı olsun, kim buna destekçi olıp, yardımcı olıp ve bizim balalarımız tasil alalar, bizim balaçıqlarımız, bizim evlâtlarımız namazlarğa barıp, namazlar. Abdulla, burada seni böleceğim. Bala bağçalarını biz qurmamız kerek. Devlet quray, sağ olsun. Amma devlet quray rus tilinde olacaq, o devlet tilinde olacaq. Maşallah, doğru. Amma biz qurarsaq, kendi tiliñde olacaq, diniñ, külturañ, urf-adetiñ, milliy iradeñ orada yetiştireceksiñ. Kimse bugün bunı yasaq etmey. Amma biz yapmasaq, onı kim yapacaq ki bize? Onıñ içün biz kendimiz yapmamız kerek. Bundan başlarsaq, yeni bir nesil yetiştirirsek, men eminim ki, bizden soñ gelenler bütün milleti içün dua etecektir. Çoq sağ oluñız. Alla qabul etsin, Müfti efendi. Söylegen sözleriñizge biz de qoşulamız can yürekten. Sayğılı seyircilerimiz, bizim studiyamızda bugün Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ yolbaşçısı, Qırım müftisi hacı Emirali Ablayev bulundı. Teşrif buyurğanıñız içün çoq sağ olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Ebet, buyurıñız. Elbette ki, bayram bütün milletimize hayırlı mübarek olsun. Bu bayram milletimize güzel bir neticeler sebep olsun, hayırlı mübarek olsun diyecem, çünki bayram qucaqlaşmaqtır, sevişmektir, bir-birini af etmektir, bağışlamaqtır ve elimizden keldiği qadar bir-birimize yardımlaşmaqtır. İşte bu bayramıñ daa da nezeti bundan olur. Eki rekat namazımızı qıldıq, qayttıq. Endi soñ yapacaq vazifemiz ne? Ölülerimize qadar unutmayacağıq, değil mi? Hepsine, bütün, nasıl kendimizniñ balalarımıza hediyeler almış olsaq, başqalarına da yardımcı olacaq, elimizi uzatacaq ki, bayram birleşsin, qucaqlaşsın, sevişsin, bir-birlerini af etmeye qudretleri olsun. Allah hepimizden razı olsun. Hayırlı bayramlar. Amin, ya Rabbim. Çoq sağ oluñız. Allah Teala razı olsun. Alla Teala işleriñizde daima yardımcı olsun. Amin. Ve yapqan ibadetleriñizni qabul etsin, inşallah. Amin. Çoq sağ oluñız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bizler devam etemiz. Hatırlatamız, canlı yayında telefon bağımız açıq, bize qoşula bilesiñiz. Şimdi ise güzel bir şiirni diñlemege teklif etemiz. Bizim mühbirimiz Sabriye Alimovanıñ icrasında böyle güzel, güzelden güzel şiir, yani Arafat dağına bülbülüm qonar adlı şiir. Maşallah. Keliñiz, ürmetli vatandaşlar, ep birlikte diñlep, seyir eteyik. Buyurıñız. Emine Üsein, Arafat dağına bülbülim qonar. Bağım boş, gülüm yoq, bülbülim ötmez. Ah gülüm külmezse, elemim ketmez. Mecmunnıñ Leylâğa asreti bitmez. Arafat dağına bülbülim qonar. Dünyadan ahretke uzundır yolum, Muhammed divanı eñ güzel gülüm, Topraqtan alçaqtır berilgen göñlüm, Arafat dağına bülbülim qonar. Dertlerge dayanmaz boş, viran bağım, Bülbülniñ yoldaşı, Mecnunnıñ ahı. Gül alır, gül berir Arafat dağı, Arafat dağına bülbülim qonar. Dünyada dağlardan bar yüce dağlar, Leylânıñ divane Mecnunı ağlar. Er aqqan közyaştan fidanlar doğar, Arafat dağına bülbülim qonar. Kerçekten de ne qadar yahşı ve açıq böyle şiirni biz diñledik, ürmetli vatandaşlar. Biz sizge hatırlatamız, bizim bayram programmamız devam etmekte. Bizim studiyamızda telefonlar çalışmaqta. Qoşulıñız, efirimizni keliñiz ep beraberlikte yaraştırayıq. Ve bizim studiyamızda kene de musafirler bugün. Elbet. Kerçekten de er yerde musafir çoq ve tamam bizim studiyamızda da musafirler pek çoq. Keliñiz taqdim eteyik Keliñiz olarnı. tanış eteyik, sayğılı seyircilerimiz. Şimdi ise bizim studiyamızda aslında bu Ramazan programmanıñ üzerinde çalışqan insanlarımız, bizim taqımımız, yani bir ay devamında sizler içün canlı yayınğa çıqqan bizim mühbirlerimiz, Qırımnıñ er bir qasabasına varıp, keçirilgen iftarlarnı çekip, daima sizge böyle güzel müitni yani bağışlamağa tırıştılar. İşte olarnı taqdim etemiz Bizim endi. qaramanlarımız. Elbet, qahramanlarımız kerçekten de, çünki bir şeyge baqmayıp, orazalı alda olar yollarda gezip, iftarlarını çektiler ve işte bu acayip Ramazan müitini bizge bağışladılar. Bizim studiyamızda bugün bizim qızlarımız, mühbirlerimiz Sabriye Alimova ve Feride Yakubova. Hoş keldiñiz, qızlar! Selâm aleyküm! Keyfleriñiz nasıl, qızlar? Çoq yahşı, Güzel, er sağ yahşı. oluñız. Hayırlı bayramlar Bayramıñız olsun mübarek olsun. cümlemizge. Sağ oluñız. Pek güzelsiñiz, pek güzel körünesiñiz. İşte, yani, çoq sağ oluñız deyik sizge, kerçekten de bizge yardımcı oldıñız Abdullanen. Ebet, Biz ebet. Abdullanen aslında studiyada mında raat-raat Bizim oturdıq. işimiz biraz qolay olarğa Tek köre. qonuştıq yani, amma olar Ebet. eñ esas işni olar yaptılar kerçekten de, çünki canlı yayınlarğa çıqtılar. İşte, bu aqta keliñiz qonuşayıq. Yani, nasıl bir de bir qıyınçılıqlardan rastkeldiñiz? Oldumı öyle şeyler? İş devamında. Fede, buyur. Kerçekten de men tek bir kere iftarğa bardım ve men Boğurça qasabasınıñ camisinde bulundım ve anda aslında iç bir qıyınlıqlarnen qarşılaşmadım ve anda kelgen insanlar pek öyle dostane ve acayip müitte iftarnı keçirdiler ve maña da bu keyfni bağışladılar, pek begendim. Çoq sağ olsunlar. Maşallah, kerçekten de Boğurça qasabasında künde iftarlar keçirile edi, 500 insan içün. Alla qabul etsin deymiz. Ve andan bizim canlı bağlarımız daima ola edi. Bilemiz ki, em de Sabriye, em Feride böyle çıqışlarda buluna ediler. Asıl da İftarlar nasıl keçe edi bizim camilerimizde? Biz Zenifenen beraberlikte asıl da olmadıq bu böyle toplaşuv iftarlarda. Siz kördiñiz, siz bardıñız. İftarlar nasıl keçe, cemaat nasıl qoşula ve nasıl qarşılay ediler? Birinciden, men belesem ki, bizim musulman halqımız, Qırımda yaşağan insanlarımız böyle bir bir vatanperverdir, vatanperverdir ve Bizim dindaşlarımız, elbette, qoşulıp, bir-birine qol tutıp, elbette ki, maşşalla, er bir qasabada büyükten-büyük iftarlarnı açıq göñülnen bizni qarşıladılar. Tek birisini aytmaq isteyim ki, bu oraza künleri, muqaddes Ramazan künleri olar keçti, amma men belesem ki, birinciden, oraza tutqanlar, Ve aslıdan bu ayda tek aşamamaq degil de, tilini tutmaq, böyle bir özüni terbiyelemek kerektir. Amma men bilesem ki, taa bu, birinciden, birevge qıyış söz aytmamaq ve er bir kimsege böyle bir bir-birimizni bağışlamaq kerek. Onıñ içün er bir iftar böyle bir yüksek seviyede olıp keçti, lezetli aşlar, böyle bir er bir insan öz tarafından issesini qoştı, onıñ içün çoq sağ olsunlar, maşşalla. Sabriye hanım, eñ lezetli aş qayda edi, eñ lezetli iftar? Bilesizmi, men birinci sefer Hoşkeldi qasabasına iftarğa barğanda, anda böyle bir çeberli, Böyle bir bizim qadınlarımız, maşşalla, toplaşıp, bir-birine böyle bir işni qaldırmayıp, bir-birine böyle bir örnek olaraq biz, bizim ana, analarımız yaşlarında böyle bir qadınlar, olar toplaşıp, bir-birine yardım ettiler. Onıñ içün men belesem ki, öyle bir qorantalar, öyle bir insanlar çoqtan-çoq olmaq kerek. Çünki tek birlikte böyle bir sofralar ve donatıla ve yaşlarğa biz böyle bir destek kösteremiz. Maşallah, çoq sağ oluñız, Sabriye. Aslında, Sabriye hanım mühbirimiz böyle iftarlarğa teşrif buyurıp, bizge güzelden-güzel retseptlerni ögrendi aşçılardan. Daima soray edi, yani ne pişiresiñiz ve qaç kilo et, qartop işlettiñiz diye, qullandıñız diye. Biber de, biber. Sen olarnı epsini yazıp qoydıñ özüne? Bir. Bilesiñ, men onı epsin böyle bir hafızımda tutam. Böyle bir, Maşallah. men belesem ki, er bir qadınğa men telefon açsam, olar maña böyle bir bir sırlarını aça bileler. Çünki böyle bir yüz insanğa aş pişirmek, bu büyük iştir. Çünki biz böyle bir adiy bir ailege pişiremiz aşnı, onıñ içün maşallah bizim qadınlarımızğa. Maşşalla, e. Kerçekten de, sizge de maşşalla deymiz, çoq sağ oluñız. Aslında balaban bir iş ettiñiz kerçekten de ve hızmet ettiñiz millet içün ve Millet telekanalı içün aslında. Telekanalımıznıñ adı pek güzeldir kerçekten de. Ebet, ebet. Millet telekanalı ve böyle bir şiarımız var, Millet telekanalı millet içün çalışa, bunı iç bir vaqıt unutmañız. İşte, qızlar, siziñ tilekleriñiz ana-babalarıñızğa, doğmuşlarıñızğa bayram hayırlavları, buyurıñız. Birinciden, men er vaqıt, göñlüñiz er vaqıt öyle yüksek seviyede, şeñ şekilde olsun ve keyfiñiz iç bir vaqıt bozulmasın ve tek oraza ayında, Ramazan ayında degil de, bütün yıl devamında, bütün ayat devamında öyle bir samimiy davranışnen başqa insanlarğa baqmaq. Çoq sağ oluñ, kerçekten de. Endi men tek özüm ana-babama degil de, bütün bizde yarımadamızda ve dünyada yaşağan ana-babalarımızğa çoq teşekkürler bildirmek isteyim, çünki böyle bir güldayın balalarnı östüreler ve er künü böyle bir gece-kündüz demeyip, böyle bir balalarına böyle bir çoq emiyet kesip, böyle bir östüreler degenden, er bir sağlığını ve diger şeylerni olarğa bağışlaylar. Birinciden, ana-babalarımızğa men isteyim qaviy sağlıq, uzaq ömürler, böyle bir tebessümlerinen er daim ömürleri böyle bir olıp keçsin de, bir vaqıt közyaşlarını körmesinler olar. Ve elbette ki, bu biznen bağlı, çünki biz olarnıñ böyle bir kelecek adlı adımlarımızdır. Onıñ içün er bir qorantada er daim ana-babağa ürmet köstereyik ve olarğa yardım eteyik. Çoq sağ oluñız. Pek yahşı ve samimiy Ebet, tilekler. pek samimiy tilekler. Biz de qoşulamız siziñ er bir söylengen sözüñizge. Çoq sağ oluñız, qızlar, deymiz. Allah razı olsun. İşte, Sabriye hanım aytqanı kibi, balaçıqlarımız, bizim gülçiklerimiz, olar da bizler içün ve sizler içün güzel bir bahşış azırladılar. Bayram hayırlavlarını Abdulla Mamat eke programması, balaçıqlarımız, bizim mühbirlerimiz güzel bir şiirlerni, bayram hayırlavlarını sizler içün azırladılar. Keliñiz, ep birlikte olarnı diñleyik. Buyurıñız. İslâm menim işançım, eñ qalqanım, Vucutımda turmay aqqan alqanım, Kün-künden qat-qat tartqan imanım, Sarıtılmız qaya kibi imanım. İslâm insaf, İslâm quvet, istidat, İfade, iftihar, kefil em imdat. Ül baqiy yol, ömür bağışlav, Eyilikni, iman barnı alğışlav. İslâm yıldız, İslâm küneş, İslâm baht, İslâm cennet, qaviy taht. İslâm, musulman temeli diregi, Bu dünyada İnsağa eñ keregi. On bir aynıñ sultanı, Ramazan, Musulmanlarğa nur yaqındıñ, Ramazan, İslâm diniñ şerifimiz, Ramazan. Nezaketke ilhamcısıñ, Ramazan, Nasiatçı, bilgi bergen, Ramazan, Beden-ruhqa sağlıq berdiñ, Ramazan, Yüce Alla barlığısıñ, Ramazan, Er dertlerge sen şifasıñ, Ramazan. Niyetlerniñ niyetisiñ, Ramazan, On bir aynıñ padişası, Ramazan, Ceenimden uzaq etken, Ramazan. Çoq sağ oluñız, balaçıqlarımız, bizim Mamat eke bala programmasınıñ mühbirleri sizler içün güzel bir şiir hayırlavlarını azırladılar. Allah razı olsun deymiz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, vaqtımız endi soñuna kelmekte, yani bizim Bölügimiz soñuna keldi Abdullanen. Men kederlenem, Zenife Men de hanım, pek kederlenem, aslında kederlenem, vaqıt çünki bizim bizge vatandaşlarımıznı qaldırmağa istemeyim, Ebet, men de vallahi. ketmege istemeyim bu studiyadan, amma kerek ketmege, sağlıqlaşmağa siznen, Çünki çünki ekinci bu yerde çiftimiz Ebet. beklemekte, ürmetli vatandaşlar, Nuredin Nuredin ve bey. Tamila hanım. Nuredin bey ve Tamila hanım qısmet etse, nevbetteki saatlarnı qısmet etse yarıştırmağa endi aşıqalar, biz ise siznen sağlıqlaşmağa mecburmız, ürmetli vatandaşlar. Alla Taalâ bu mübarek Ramazan ayında yapqan ibadetleriñizni ve tutqan orazlarıñıznı qabul etsin. Alla Taalâ hastalarğa şifa bersin. Alla Taalâ bizim keçmiş, musulman keçmişlerin ruhlarına yatan yerleri cennet olsun. Bizim evlerimizde daima böyle bol bereketli sofralar olsun. Ana-babalarımız daima sağ-selâmet olsunlar ve daima bizim yanımızda olsunlar. Balaçıqlarımız bizni quvandırsın. Camilerimizde daima ezanlar yañğırasın ve Alla Taalâ epimizden, bütün qırımtatar halqından razı olsun. Maña bir şey Bayram qaldırmadıñ şerfiñiz söylemege. mübarek olsun ve söz şimdi Zenife hanımğa berem, Er şeyni. çünki bayram künlerinde can ağırtmağa olmaz, ürmetli Er şeyni vatandaşlar. ayttı, sayğılı seyircilerim, maña aslında söz qaldırmadı söylemege, amma kene de qoşam. Menim sevimli, sayğılı, güzel milletim, mübarek Ramazan bayramı Hayırlı olsun cümlemizge. Allahu Teala bizim birlik-beraberligimizi iç bir vaqıt bozmasın ve Yüce Rabbimiz ana Vatanımızda, bizim toprağımızda böyle daima birlik-beraberlikte bayram namazlarını qılıp, bu bayram müitini yaşamağa nasip-qısmet etsin. Biz sizlerni sevemiz, daima sizler içün çalışamız. Hayırlı bayramlar olsun. Bayram şerifleriñiz hayırlı ve mubarek olsun, ürmetli vatandaşlar. Körüşkence. Sağlıqnen qalıñız. Körüşkence. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun. Bugün mubarek Oraza bayramı, biz sizni, epiñizni hayırlaymız. Bu studiyadan bütün Qırım ealisine selâmlar yollaymız. Halqımızğa bayramıñız hayırlı olsun, tutqan orazalarıñıznı, qılğan ibadetleriñizni Allah qabul etsin dep aytamız. Men de canı-gönülden arefe heyecanı ile O aqşam ile yuqlayıp, bayram sevinci ile uyanan bütün halqımıza, bizi seyreten her kese ayrı-ayrı selâmlar ve Bayramımız mubarek olsun deyim. Allah cümlemize nice-nice bayramları, Ramazanları beraber yaşamayı ve hızmet etmeyi, bir-birimizi sevindirmeyi nasip eylesin, inşallah. Sevgili dostlar, mına köresiñiz, Ramazan, Ramazan dedik, Ramazan da keçti. Bayrama yaqınlaşamız dedik, mına bayramın da ilk künü ve biz sizlernen kene hızmettemiz ve siziñ huzurıñızdamız. Elbette ki, bu bize çoq heyecan bere, yayınlarımız canlı, bilesiñiz. Şimdi men böyle heyecan içinde sizlernen böyle Elbette ki, biz Ramazanı da hatırlaycamız. Programmamızın içinde Ramazan ayında nerelerde oldıq, bular da hatırlanacaq. İnşallah, arada ilâhi var, bizim misafirlerimiz olacaq. Şimdi, elbette ki, misafirler, canlı yayın ya, misafirlerimiz bir-bir artından. Sevgili dostlar, ekranlarıñızda nomerler yazılı, telefon nomeri. Telefon etiñiz, beraberlikte bir-birimizi sevindireyik. Allah nasip etse, biz bir yarım saat berabermiz, inşallah. Bütün ay devamında er kün, er aqşam biz sizlernen oldıq, siziñ içün çalıştıq ve güzel-güzel subetler, güzel levhalar azırlamağa tırıştıq ve ister edik ki, siz de bu Ramazan ayınıñ coşqusını ve hoşnutlığını is etseñiz, Bu müitni asıl etseñiz aileleriñizde, soy-soplarıñız arasında. İnşallah, bu ümütimiz boş olmadı ve sizler ile birlikte biz de bu Ramazannıñ olduqça tolu yaşadıq, yaşamağa tırıştıq ve inşallah öyle de oldu. İşte, Nuredin bey aytqanı kibi, studiyada canlı telefon, keliñiz, biznen bağlanıñız ve bu Ramazan müitini, Ramazan bayramı endi müitini de beraberlikte keçireyik. Elbette ki, levhalarımız da olacaq, subetlerimiz, meraqlı musafirlerimiz öz fikirlerini aydınlatacaqlar. Şimdi men böyle büyük heyecan içinde bayramı beraber yaşaymız ya, aqşam işte arefe edi, böyle heyecanlar, amma menim bir çoq sevinç ile sizlere söylemek istedigim kene bir şey var. Türkiyeden, bütün dünya, Türkiye dışında dünyadan, bu Amerikaya qadar Rossiya materik, işte her taraftan Ukrainadaki, bizim Orta Asiyalar, Zakavkaziya, buralardan bizim bütün aqrabalar, dostlarımız ve baba taraf ahısqalılar ayrı-ayrı telefonlar, mesajlar, inanırsıñız, çünki olar bileler, haberi var ya bizim televideniye ile bağlı olduğımızı ve inanırsıñız, olar bizi her vaqıt seyreteler, Yani bunı öyle heyecanla maña selâmlar yolladılar ki, dediler ki, men de olara yazam, dünden, öbürsü günden zaten, canlı yayında bugün bayram programımız olacağından hepsiniñ haberi var. Ve bizge endi telefon açqan seyircimiz bar, keliñiz bağnı qabul eteyik. Alo. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Nuradin bey, Tamila hanım, Oraza bayramıñız mubarek olsun. Bütün halqımıznı, bütün cemaatnı Oraza bayramını hayırlamağa istedim. Allah razı Bizim olsun. halqımızğa savluq, selâmetlik, sizge de savluq, selâmetlik. Bütün qartlarğa ürmetnen adamlar barıp, qollarını öpüp, Oraza bayramınen hayırlasınlar. Er şey bizim bizim Vetanımızda da çoq yıllar savluqnen, selâmetliknen yaşayıq. Allah Oraza razı bayramıñız olsun. mübarek olsun istedim aytmağa. Allah razı olsun. Ne yerden telefon açasıñız? Qaysı bölgeden? Qırım'ın ne yerinden? Qırımnıñ Aqmescit şeerinden, Aqmescit rayondan. Qasabasından, e, Aqmescit çoq sağ. qasabasından. Çoq sağ oluñız. Siziñ adıñız ne, küçük hanım? Menim adım Nazife. Çoq güzel, maşallah. Maşallah. Nazife, Nazife, Evet. siziñ de bayramıñız hayırlı olsun. Aileleriñizge selâm etiñiz. Mında studiyadan biz selâmlar yollaymız. Aleyküm selâm. Er Çoq kese sağ olun. ayrı Çoq ayrı sağ olun. selâmlarımız, sayğılarımız. Bayram selâmlarımız Çoq güzel olsun. sözler yañğıradı. İlla ki, böyle yaş nesilden. E, çoq güzel. Şimdi, sevgili dostlar, Nazife hanım qızımızın selâmları ile beraber bu dedigim bütün çeşit ülkelerden dediler ki, canlı yayında bizim adımızdan bütün qırımlı qardaşlarımızı, bütün seyreten hepsine, mühlisleriñizi, Qırımı hayırlañız, bayramları mubarek olsun dediler. İşte olarnıñ adından deyim, bayramıñız mubarek olsun. Allahu Teala her zaman sevinçler içinde nice-nice Ramazanlara yetiştirsin diye çoq dua ettiler de. Hepsini toparlayıp bir yerde sizlere yetiştireyim işte. Olara da elbette ki haber verecemiz ve bu programımızda seyir etecekler inşallah. Şimdi sevgili dostlar, bayram. Bayram nedir? Bayram ne ile, nasıl bayram olur? Elbette ki, bir tek kendimiz, her şahs özüni tüşünirse, bu biraz iki taraflaması var. Baqıñız, eger her kes özüne bayramı tüşünirse, yanlış olur. Eger hepimiz beraberlikte diyen bir anlayış olursa, endi bu ne demektir? Men böyle bilgilerimle, heyecanımla paylaşam şimdi. Eger birlikte, beraberlikte bayram desek, o zaman her zaman etrafımıza baqarıq. Acaba men külem, men sevinem, bu qardaşım da sevinemi, külemi acaba? Eger yüzü külmeydirse, acaba sebebi nedir? Ha, sebep menden midir acaba diyen anlayışımız olursa, o zaman gerçek bayramı yaşarıq. Ve bu bayramnı kerçekten yaşaymız, çünki bizim seyircilerimiz pek faaller, bizge telefon açqan vatandaşımız bar. Alo. Buyurıñız. Aytıñız. Buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Bu Ukromnıy Lilâ, Lilâ, Ukromnıy qasabasından, Aqmeçit rayonından. Men istedim sizni bayramman hayırlamağa. Allah razı Alla endi olsun. yıllarğa ye Tamila hanımnı, sizni, Nuriddin bey, can yürekten hayırlayım. Bütün televideniyada, bütün qırımtatar milletini hayırlamağa istedim. Men Anam hayırlay sizni, şunuslayın tep aytmağa istedim. Allah razı olsun, keçen seferlerde bir telefon etmiştiñiz, men añladım, Ukromnıy Lilâ degen ediñiz, ğaliba, anam da demiştiñiz o, işte anamıza ayrı, analara, bütün analara ayrı selâmlar, ellerinden öpem, hepsiniñ, hepsiniñ, anaların, Sıcaq selâm sıcaq söyleñiz. selâmlarımıznı yollaymız. Bayramıñız mübarek olsun! Biz siz içün çalışamız, analar. Sabahtan televizornı oturamız, televizor baqıp. Pek güzel, halqımıznen birlikte bu kerçekten de yayınlarımıznı baqıp, biz de sizler ile, onı da his etiñiz yani. İnanıñız, inanıñız, şimdi mına baqıñız, durmayıp mesajlar kele, telefonlar kele, işte buların episi bize ve size selâm-sayğılardır, inanıñız, gerçekten de. Vallahi, biz her böyle bir canı-gönülden büyüklerimizin, analarımızın, Teyzelerimizin, dayılarımızın, emcelerimizin böyle hayırlavlarını eşitende bu bir dua, zaten duadır. Selâmdan başlay dua. Şimdi, sevgili dostlar, bayramı dedik. Elbette ki, bayram bir-birimize baqıp, bir-birimizin sevincimizi paylaşmaq, eger keder varsa, onı da paylaşmaq ile olur. Amma öyle çalışayıq ki, mına men, meselâ, bugün yayına çıqmazdan evel Çalıştım ki, Tamila hanımın yüzü gülsün. Tamila hanıma hiç böyle bir iş, çalışmaqtır ya bu. Yani çalışmaq içinde, iş içinde hiç böyle bir, yani nasıl diyeyim, farqında olmadan yüksek tonda laf ete bilir insan. Tez oluñız, böyle olayıq, öyle olayıq. Hatta ona bile fikir verdim ki, yüzü gülsün, yayına beraber. Yani o qadarlıq yani. Onıñ içün biz hayatta öyle olmamız, O zaman bayramı, Ramazanı gerçekten de, amma burada bir şey var, dün Amma oturuyuq. nevbetteki telefon bağını qabul eteyik, Nuradin bey, devam etermiz. Diñleymiz sizni. Alo. Aytıñız. Alo. Siz studiyada, aytıñız. Buyurıñız. Selâm. Hotel bı pozdravit vaşego gostya s praznikom. U menya k vaşemu gostyu takoy vopros. Vot esli mojno, hotel bı uznat istoriyu etogo praznika. Istoriyu praznika, Oraza bayram. Oraza bayramın? Da, tarihını. Tarihi mi? E, qısqadan. Şimdi, efendim, Oraza bayramınıñ tarihini eger añlatacaq olsaq, çoq uzun. Amma men qısqadan böyle size, zaten bilirsiñiz, oraza tutmaq müslümana farzdır, Allah'ın emridir. Şimdi, Allah'ın emri, keliñiz böyle tüşüneyik, baqıñız, burasını da aytayım öyleyse. Ocalarımızdan eşitemiz, büyüklerimizden eşitip keldik ve hayatta olan şeylerdir. Oraza bayramı var. Oraza bayramı namaz ile başlar. Qaysı namaz ile? Elbette ki, birinci, ilk sabah namazı ile. Sabah namazlarını er kes evinde qılar ve camilere çaparlar. Şimdi baqıñız, Oraza bayramı üç kün olur. Üç künlük Oraza bayramında insanlar, elbette ki, biz içün, insan içün aşamaq maddiyet, materialnıy şey, birinci sırada degil. Biz aşaymız yaşamaq içün. Yaşamaq içün aşaymız. Amma aşamaq içün yaşamaymız. Şimdi bu da aşamaqla da bağlıdır ya, onı da aytayım size. Şimdi, bir ay Allah'ın emridir, sağlığı yerinde olan ve hiç bir türlü çoq uzun, qıyın seferleri olmayanlara, aqlı yerinde olanlara, Müslüman olana oraza tutmaq farzdır. Biz oraza tutamız eken, elbette ki, Allahu Teala bize bir mükâfat olaraq üç künlük bayramı vermiştir. Bu bayramda da aşaycañ, içeceñ, lezzetli-lezzetli yemekler, qadınlar da deycek ki, qocam nasıl yemek seve, qocası da tüşünecek ki, hanımım nasıl elbise, nasıl, balalar neyi seve, nasıl tatlılar seve, oları tüşünecek ve büyüklerini, analarını, ölmüşlerini tüşünecek, hepsiniñ ruhlarını şad etmek içün Balalarını, evet de, hayatta olanları tüşüneceñ, ölenlerni tüşüneceñ. Bu üç künlük bayramda sen Ramazan orazasını tuttığın içün beden boldurdı ve temizlendi. Meditsina da bunı bile, añlata, amma bunı işte asırlar önce Quran-ı Kerimimizde bu var, ondan evel de vardı oraza. Ne yapacamız? Oraza tuttuğumuzun neticesi bayramımızı yapacamız. İşte bu bayramları yapmaq, aşamaq, içmek içinde Allah'ın rızasını tüşünecemiz. Orazamız qabul oldu mu, sevindirmeye çalışacamız, sevinmeye çalışacamız. Telefonumuz var, devam etecemiz. Buyurıñız. Alo, studiyadasız. Buyurıñız, aytıñız. Alo, selâmüm aleyküm. Aleyküm selâm. Ve aleyküm selâm. Otar köyünden sizge telefon açam, adım Şeyde. Men ürmetli millet hadimlerin, televideniyesiniñ alıp barıcıların ve cümle hadimlerin can yürekten Nuredin bey, sizni, Tamila hanum ve Cümle musulman ümmetini mubarek Ramazan ayın Oraza bayramınen hayırlayman. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Bir ay içinde sizler bizni quvandırdıñız, urf-adetlerimizni canlandırıp, peredaçalar alıp bardıñız. Allah sizden razı olsun. Men şu fırsatnen faydalanıp, bütün Oraza bayramınen bütün musulman ümmetin hayırlamağa isteyim. Qırımda yaşağan soy-soplarım, köy cemaatini, özümniñ köy cemaatımnı ve bütün tanış-bilişlerimni şu Oraza bayramınen hayırlayman. Cümlemizden Alla razı olsun, tutqan orazalarını Alla qabul etsin, bergen iftarlarını Alla qabul etsin. Allam, ya Rabbim, kelecek yılnıñ Ramazan ayına oynap-külip yetişmek, sağ-selâmet olıp, cümlemizge Alla nasip etsin. Çoq sağ oluñız. Amin deymiz. Siz de çoq sağ oluñız, Allah razı olsun. Ve biz de qayd etmek isteymiz ki, mına siz ayttıñız, bir ay devamında milliy adetlerimizni canlandırdıq, siziñ içün bu yayınlarnı azırladıq. Amma kene de sebep sizsiñiz ve esas maqsat sizni quvandırmaq. Siziñ evleriñizge bu oraza, Ramazan ayını, orazanı, endi de bayram müitini yaşatmaqtır. Ve biz de büyük quvançnen çalıştıq, kerçekten de, bütün büyük komandamız. Sizden de Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. Bizi hoşnut ettiñiz. Allah da sizi sevindirsin, hoşnut eylesin. Bütün dualarıñız inşallah qabul olsun. Güzel, güzel, tatlı, tatlı sözler dediñiz. İşte, sevgili dostlar, şimdi bu bayram, üç künlük bayram, işte Ramazan orazası. Farzsa, bayramda işte Allahu Teala tarafından verilen bir bize mükâfattır. İşte o üç künü biz geregi kibi, elbette ki, aşamaq, içmek onda laf etildigi onıñ içündir ki, güzel-güzel yemekler, sevindirmek, sevinmek, yetimleri bayram etmesi içün fitre vermek. Baqıñız, bu da var. Fitre parası beremiz bayram içinde. Bu ne demektir? Esas, zengin istedigini aşay, istedik yerine vara. Amma bir ay içinde zengin fuqare ile bir ola, gönlü de ve onıñ bedeni de. Ne? Qaç saat aşamasa fuqare oraza tutan, zengin de öyle aşamay. İşte orada Allahu Teala birleştire bile, zengin fuqareniñ İşte, o deyler ya, yo şkuru deyler de böyle söz var rusçada, eger añlamayanlar varsa, onıñ yerinde ola. Soñunda da beraber olalar gene bayramda, camilerde de bir safta, işte, ne qadar zaman olmuşsa asırlar devamında Peyğamber Efendimizden soñra Ramazan, oraza, oraza ve bayramda beraber gelmiştir. İşte. Ay devamında biz siziñ içün em levhalar, em mına Nuradin bey Qırımnıñ çeşit taraflarına barıp iftar azırladı. Siz olarnı seyir ettiñiz. Belki de hatırlayıq, Nuradin bey, ay Keliñiz, devamında öyleyse, sevgili eñ dostlar. meraqlı vaqıtlarnı, Biz, daqqalarnı. bilesiñiz, her zaman sıradan insanlarla beraber olmaya çalışamız. Çünki olar her zaman ekranlarımızdan aralı, olar Qırımın çeşit yerlerinde. Amma halq da Ramazan devamında, Tamila hanım, bilesiñiz, ne qadar maña telefonlar etip teşekkürler ki, elbette ki, maña degil, hepimize o. Yani dey ki, biz felân rayonda emcemizi gördük, dayımızı gördük, oğullarını gördük, qızlarını gördük. İşte, bir-birlerini köreler, sevineler. E, biz de dedik ki, bayram programmamızda, program vaqtında bu bir aylıq yaptığımız programlardan iftarları dahil, Böyle bir parçalar alayıq da, güzel böyle bir halqımıza tekrar hatırlatayıq, yaşatayıq bir ay Ramazanı. Men onı montaj yapqanda atta ağladım kendim, inanırsıñızmı? Çünki heyecandan. Vallahi sizler çoq güzelsiñiz. İnanıñız, men şimdi bile yüregim tolmaya başladı, Gözüm yaşlanacaq şimdi, Ramazan kitti diye bayrama mı sevineyim, Ramazan kitti diye ona mı üzüleyim diye ve bütün bu halqınen görüştügimiz, biraz da muzıka çala ya, men dayanamadım, qaç kere böyle, keliñiz hatırlayıq beraberlikte, hatırlavlar. Sevgili dostlar, işte kördiñiz, tekrar böyle bundan, buna eyecanlanmamaq mümkün degil. Körüngenlerden de, anda şimdi hepsini tekrar qoysaq, Ramazanı tekrar baştan sonuna qadar yaşamaq kerek. Onıñ içün her kezden Alla razı olsun deyim. Hızmetleriñizi helal etiñiz. Quçaq açtıñız vardığımız yerlerde. Alla razı olsun. Öyle sonsuz sayğılarımız ile tekrar selâm ve bayramıñız mubarek olsun deyik. Şimdi bizim studiyamızda misafirlerimiz var. Bizim bu misafirlerden evel de Azerbaycan diasporasından ve Qırım'ın çeşit yerlerinde yaşayan bir üç, dört qardaşımız kelecek edi. Olardan da bir haber geldi ki, yolda bir şey olmuş, amma hayırlısıdır inşallah. Daha, e, onıñ içün biz, belkim, yetip kelseler, kene oları alırıq inşallah. Devam etemiz öyleyse. Gönlümüz açıq, studiyamız açıq, çoq sağ oluñız. Bir ailemiz, büyük ailemiz işte. Şimdi bizim studiyamızda Ramazan devamında körüştigimiz, studiyamızda olğan ve yerlerine vardığımız, biraz evel de gördügiñiz, işte, Belıy beşten misafirlerimiz var. Aile olaraq Asan ağamız Qurtiyev Belıy beşiñ, Belıy beş qasabasınıñ din cemiyeti reisi ve ömür yoldaşı Navrezova Nuriye ablamız, hoş keldiñiz, bayramıñız mubarek olsun! Hoş keldiñiz. Esselâmu aleyküm, teleseyirciler, esselâmu aleyküm, müminler, episilerni bugün bek balaban bayramnen hayırlamağa isteymen. Allah razı olsun, hayırladıñız bile. Alıp barğan bu peredaçalarnıñ episiñ alıp barğan sizge de teşekkür etmege isteymen. Siz bolmasañız, bu şey adamlarnı körmez edi ki, bu dayın işlerni alıp barğanı içün sağ boluñız. Biz olmasaq, öyle desek. Sizge de teşekkürler, çünki em studiyada musafir olıp keldiñiz, bulundıñız, em de iftar keçirdiñiz, onı çektik, güzel bir iftar oldı, kösterdik. Nasılsıñız, bu bayram müiti, bayram nasıl başlandı sabadan? Bayram hayırlı olsun. Belıy Beşte eki dane tükânımız bar, anda da Qırım qavesi satıla. Biz de boş kelmeyik dep, sizge şeker i Evet, evet. Qırım qavesini ketirdik. A, öyle tatlılarnen keldiñiz programmıza, bayram programmımıza. Adetimiz böyle. Ay, sağ oluñız. Çoq samimiy, çoq sağ oluñız, quvandırdıñız. Yani milliy adetimiz boyunca. Adeti yaptı, adeti, Nuriye ablamız adeti. Şimdi inanırsıñızmı, şimdi Türkiyeden telefon ola ve Türkiyede selâmlarımız olsun, bayramıñız mubarek olsun deyik, biz canlı yayındayıq, qardaşlarımız, biz canlı yayındamız. Bütün Qırımdan sizlere de selâmlar olsun. Soñ laf ettirik. İşte, nasıl, Ramazan güzel geçti. Sizden bir şey soracağım. Evlâtlar qaydaydı? Men onı biraz unuttım, belkim sormuş olurım da, evlâtlarıñız yanıñızdamı ya aralı bir yerlerdemi? Olar biznen yaşaylar, olar çalışalar. Çalışalar. Da, bek şey, eto, keç keleyler, saba. Babasını bilem olarnıñ ya, babası çalışqan da. E. Olar da böyle çalışqan. Olar da öyle mi? Çalışqır balalarımız bar. Evet, Allah razı olsun. Bayram Oğlan balamız namazı, bar, bayram qızımız da bar. namazı olıp keçti köyüñizde, nasıl oldı? Bayramımız, Allağa şükür, bek yahşı ötti. Er Qayda, yıl özüñizde qıldıñız bayram özümizde namazı? Belıy Beşin Belıy Beşin camisinde. camisinde bek balaban cami keldiler adamlar. Başta azca keldi. Çünki endi yer yoqtır. Öyle mi? O qadar top tolu adam. O büyük camide. Endi Alla qısmet etse, endi niyetimiz tura, endi yılına Endi yer daa tapmağa kerekmiz, daa cemaatman daa çoq keledirler. Ay, inşallah. Çoq anda qartlar, esli adamlar kelgende daa yaş balalar da qoşuldı. Orada men balaları, abla, biz varğan edik, siznen o zaman körüşmedik ama, haberiñiz var. O balalar var ya, balalar da soñunda bize bayramıñız mubarek olsun dep şey etti, başta keldiler, bizlernen resime çekilmek, böyle bizi, men, balalar qarşıladı birinci bizi. Arabadan tüşmezden balalar, işte, böyle güzel bir mühit, dedim, bu balalar böyle, bu qadar bala burada böyle qarşılay, yani pervasız degiller, añlaysıñızmı? Geldik diye pervasız degiller ve qarşıladılar bizi. Men orada dedim ki, bu cami gittikçe dolar taşar. Öyle bir tüşündim, öyle de dediñiz. Şimdi, Belıy Beşe ayrı-ayrı selâmlarımız olsun. Bütün birinden altıya qadar, her vaqıt öyle deyim, çünki beliyler bir qaç de. Şimdi biz siziñ teleseyircilerimiznen beraber böyle bir aile olaraq, aile olaraq asıl bayramı siz nasıl keçiresiñiz? Meselâ, şimdi studiyadan soñ nasıl planlarıñız var, onı bir paylaşsañız biznen. Bayramımız birinci azırlanıp kete, bir afta ziyadesinen azırlanıp kete camimizde. Cemaat bek çoq kelgen soñ, olarnıñ da epsileri kelip namazğa turıp sıra-sıranen sıq-sıq endi başa kelmey sıq episi inşallah. Yaş balaçıqlar keldiler, olarğa da bahşış berdik. Olar keleler, quvanalar. Qartbabalar, bitalar o bahşış bergende torunımağa, torunıma beremiz. E, olar quvanalar. Biz de quvanamız, inşallah. İnanıñız, sözüñizin, sözüñizin quveti, sevgili dostlar, her kes balalığını hatırlasın. Balalıq vaqtımızda böyle gelirdiler adamlar, çoq suhbetler olurdı bizde, Toplanırdılar, sabağa qadar oturıp ve bayramlarda var ya, ister Ramazan, ister Qurban bayramı olsun, adamlar keldiler, biz er vaqıt hatırlayıq böyle, böyle elinden, böyle cebinden, buradan çıqarırdılar bir şeyler ya, biz er zaman tüşünirdik ki, ya bu büyük adamların, bu qartların, babalarımızın, emcelerimizin, dayılarımızın ve tezelerimizin her vaqıt cepleri bereket dolu derdik. Yani bu cepler her zaman bir şey, cepte her zaman bir şey var. Ne bereketli cepler diye tüşünirdik onı. İşte, yani kimersinde tatlı cep derdik, tatlı cep derdik, inanırsıñız. Yani bir balanıñ büyükleriniñ cebini, o büyüklerini böyle tüşünmesi Çoq güzel şeydir yani. Quru düşünmemesi, yani öyle düşünmesi ne qadar güzel şeydir. Bala içün o büyük bahttır. Soñ, şimdi studiyamızdan soñ beraber aile olaraq planlarıñız nasıl? Studiyadan soñ şu endi baracağımız birinci mezarlıqqa. Mezarlığa baracaqsıñız, öyle mi? Allah rahmet eylesin. Anda qaynatam, qaynanam, tatamlar. Olarnıñ episini mezarlıqqa barıp, anda soñ tatamlarğa endi kirip, endi olarnıñ qollarını eğilip, öpüp, soñ keleceğimiz inşallah üyge. Uzaq. Buyurıñız, sizde nasıl? Birinci siziñ aqrabañızğa kiteceksiñizmi ya ağamızınmı? Başta baracamız mezarlıqqa, men anam, babam. Nuriye hanım tesirlendi. Elbette ki, böyle künlerde hatırlana, Alla rahmet eylesin. Soñra büyük onlarğa, büyük onlar, soñ evge qaytacamız. Bizge de musafir kelecek, uje kelemiz degen adamlar çoq. Olarnı qarşılap alacamız. Onıñ arasında bir vaqıt tapılsa, malemizde bir qart adamlarğa kirip çıqmağa. A, hastalarıñıza varıp keleceksiñiz. Hastalarğa, qart adamlarğa kirip çıqacamız, olarnıñ ellerini öpecemiz. Bekleycemiz, kelgen qapılarımız açıq olacaq, stollarımız donatılğan. Azır. Er kesni bekleymiz, siz de keliñiz isteseñiz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. İnşallah davet etenler çoq, davet etenler sizden de Allah razı olsun. Dediler ki, bayram günleri beklerik, keliñiz diye. Tamila hanım, men daa size dep yetiştiremedim bunı da. Dün, dün, bugün, evet, bugünlerde öyle aytalar. Eger varamasaq, teleseyircilerimize de aytam. Yani, inanıñız, her biriñizin eviñizde, sofrañızda, Suhbetiñizde olduq sayıñız. Elbette ki, bunı biz yetiştirip varamayız er yere, amma gönülleriñizin açıq olduğu buradan biz sezemiz ve telefonlarıñız. Onıñ içün biz deyik ki, vardığıñız yerlerde bizden de selâm, büyüklerin ellerini bizden de öpüñiz ve ve mezarlığa varacaqsıñız, bütün geçmişlerimiz, hepimizin mezarlıqta yatanlarımız var. Oların ruhları şad olsun, beraberlikte bizim de dualarımız olsun inşallah. Size bir de bir şey demek isteyim. Ramazan ile, Ramazan bayram ile teleseyircilerimize bir demek istedikleriñiz vardır. Hepsi birinci bu eñ balaban bayramdan biri, Oraza bayramı. Evet. Bu bayramda episi kelir, bir-birini körip, quvanalar. Özüniñ niyetiniñ içinde ruhları köterile, bu şey bar. Yaş balalarnen keleler, qart adam, esli adamlar, baqamın, esli adam torunı kele, onda quvanasıñ. Aytqanında, bu bizni kelecek endi balaçıqlar ösecekler, bizim yerimizge kelecekler. Olar, inşallah, bütün işlerini alıp baracaqlar. Olar bizni körip, adetlerimizni, er şeyni saqlap, olar da bizden soñ saqlaycaqlar. İnşallah. Evet. Bu şey. Onıñ içün bugün epimiz bu adetlerni saqlamaq kerekmiz. Allah nasip etsin. Hayırlı nesiller yetiştirmeyi nasip etsin. Buyurıñız. Böyle vaqıtta, Asan ağa, meraqlandım. Öz balalığıñıznı hatırlaysızmı? Siz balalıqta nasıl qayd ete ediñiz? Biz ufaq bala bolğanda, bizde, Alla rahmet etsin, bitamız kele edi, mında Nuriddin bay aytqanınen, içi konfetler tola edi. Biz doquz danaymız. O. Anamızda edik. Bala, doquz bala ediñiz? Doquz bala. Biz de doquz edik, ya. Kele edik, o konfetni çıqara edi, o baqmaz edi, anda başqa balaçıqlar kele edi, episine darqata edi birer-birer konfetçikler. Aqlımda tura. Onıñ içün men de endi, men de cemaatımız inşallah, biz endi ufaq balaçıqlarğa er, er bayramğa bahşış azırlaymız. İnşallah, mında endi Yani bayram olacaq edi. Balaçıqlarğa kontsert bolacaq, nasıl onıñ adı, tatlı pamıqmı, o şeyler bolacaqlar, gorkalar bolacaqlar. Olar bütün kün oynaycaqlar. Balalarğa quvandırmağa edi balaban savap. Bayramın geçmesi balalıqta işte böyle dep añlata ediñiz. Burada men de bir şey aytayım unutmazdan. İnanırsıñızmı, yenge, siznen çoq tanış degilik, amma Asan ağamı tanıyım. Yani, yanında aytmış olmayım da, endi insanın yüzüne qarşı öyle deyilmez, amma Asan ağamı çoq güzel tanıyım ve Allahu Teala sizlere uzun ömür versin. Men her vaqıt bu insanı teslim olmuş Rabbine ve dostlarına, arqadaşlarına, aqrabalarına canı-gönülden böyle, böyle mütevazi ve iyilik isteyen ve her zaman faydalı olmaq isteyen, halqına da hızmet etmek isteyen insan gördüm er zaman. Ve baqam ki, siz de çoq cömertsiñiz, hatta tatlılarnen geldiñiz, bir-biriñize çoq böyle münasip, Allah size uzun ömürler versin hayat boyunca. Asan ağa, Nuriye hanım, ne aytmaq ister ediñiz seyircilerimizge, ne tilemek ister ediñiz? Bayramnen. Er kesni bayramnen hayırlaymız. Er kes balalarınıñ ferasını körsin. Amin. Er kes torunlarına örnek olsun. Amin. Amin. Biz balalarımızğa, torunlarımızğa örnek olsaq, körsetsek, neday bayramlar ötecek, neday camiler qurulacaq, olar bizden örnek alırlar. İnşallah. Allah razı olsun. Elleriñizden öperim, ablam benim. Sağ olasıñ. Men de aytmağa isterim, qoşulma. Endi cami meselesinen Allah qısmet eylesin bütün müminlerge, bu bizge camiye kelip toldurmaq, nasıl bayramda top-tolu bola, yer yoqtır. Öyle de er kün bolsa edi caminiñ içi tolıp. İnşallah, inşallah. İnşallah. Onıñ içimde niyetim bar. Alla nasip eylesin. Biraz evel onı demek istedim, bir ağamız Ramazanıñ, bayramıñ tarihi dedi ya, baqıñız, işte, bayram namazına öyle çapalar ki, yılda eki kere ola, amma aslında vaqıt namazları farzdır. Vaqıt namazlarınıñ farzı daha da, işte, onıñ içün bir tek bayram namazınen ve cumaynen bitiremiz işi demeñiz yani. Vaqıt namazları var, beş vaqıt namaz farzdır. Alla sizden razı olsun geldiñiz içün. Çoq sağ oluñ, bizi de sevindirdiñiz, halqımız da, Allah sizi de sevindirsin. Selâm, sayğılar. Baracaq yeriñizge barsañız, selâmlar etiñiz ve bizden de bayram ile hayırlanıñız. Çoq sağ oluñız. Sevgili dostlar, sevgili dostlar, başımız üstünde yeriñiz var, her kesin. Şimdi biz arada bir böyle bir misaf, böyle bir halqımıznen böyle bir soru-cevap yaptıq. Yani Ramazan ayında Rabbimizden ne istediñiz? Neler istedik, dua, dua, dualarıñız ne oldu? Dualarıñızın manası ne oldu? Acaba halqımız ne istey bir baqayıq. Bu arada bir levhamızı seyir eteyik. Bu yıl Oraza ayı eñ sıcaq ve uzun künlerge keldi, amma Rabbimiz orazalarımıznı soñuna qadar tutmağa yardım etti. Bizni ise böyle sual meraqlandıra, Ramazan ayı vatandaşlarımıznıñ Allahtan tilekleri nasıl oldı aceba? Keliñiz, bileyik! Er kesni Oraza bayramnen hayırlayım. Men de orazamnı tuttım. Ve birinciden qaviy sağlıq, sabır, baht epimizge tiledim. Ve Allah sizniñ tutqan orazalarını qabul etsin. В этом году я держал пост и желаю всем, и желал всем, чтобы каждый мусульманин попал в рай, чтобы мусульмане не ссорились между собой, чтобы все жили в мире, процветании, добре. Чтобы никогда мы не, как сказать, чтобы наши родители в нас никогда не из-за нас там, не краснели из-за нас, чтобы они всегда были нами довольны. Men bu yıl oraza tutmaya niyet ettim. Allahtan, birinciden, ana-babama ve epimizge sağlıq, baht, uzaq ömür tiledim. В этот священный день я хочу поздравить всех мусульман с великим праздником Ораза Байрам. Хочу пожелать всем благополучия, здоровья, добра и всего самого-самого наилучшего. Ораза Байрам Мубарек olsun! В этом году пост я не держала в силу своих обстоятельств, но тем не менее я считаю, что это месяц, когда нужно творить еще больше добра, ежели мы каждый день его делаем. И я, конечно, желаю всем, в первую очередь тем, кто держал пост, э, много здоровья, пусть их пост примет Всевышний и, конечно, счастье. Bu yıl men oraza tutmadım, amma epimizge tutqan orazalarına Alla qabul etsin ve sağlıq selâmet versin. Sayğılı teleseyirciler, oquğan dualarıñıznı, tutqan orazalarıñıznı ve bergen sadaqalarıñıznı Alla qabul etsin! Muqaddes Oraza bayramı mubarek olsun! Aziz dostlar, şimdi Ramazan ayında böyle bir vardığımız yerlerde sorduq, Ne istediñiz Allahtan? Qul ister, Rabbi verir. Ne istediñiz? Dualarıñızıñ esas temeli ne edi? Manası ne edi? Vallahi, olarıñ zaten her bir, arada levhalarımızda, iftarlarımızda da gördüñiz, dey ki, işte esas, böyle Allah rızası içün oraza tuttuğını qabul etsin, dep dua ete de, amma esas şey de, temeli halqımızda birlik-beraberlik, Vatanımızda feraven ve tınç yaşayıq. Bütün halqlara da dua eteler. Baqıñız, nasıl dua. Bu duada iç, her duada var desek, yalan olmaz yani. Halqımız içün, birlik-beraberlik içün Vatanımızda güzel, rahat yaşayıq diye. Bu boşuna degil, her kesin burasında o. Amma öyle olayıq ki, yarın evlâtlarımız da aynı duayı yapsın ve aynı ona göre de, yani ileriye göre inkişaf etsin. Şimdi misafirlerimiz var, Tamila hanım Biz devam tanıştıracaq. etemiz, elbette, evel aytqanımız kibi, sıra-sıra neniñ musafirlerimiz keldi ve şimdi studiyamızda Qırım Müftisiniñ mesül kâtibi Ayder bey Acimambet ve onıñ güzel hanımı Zemine hanım. Hoş keldiñiz! Sağ oluñız. Bayramıñız hayırlı mubarek olsun. Cümlemizge mubarek olsun. Pek memnünmiz sizni körmekten. Ve, Nuredin bey, evel men neni hayırlamaq isteyim, bu yaş qorantada birinci balaçıqları bar edi ve yaqında ekinci oğulçıqları da dünyağa keldi. Kene de bu munasebet ile de hayırlaymız sizni. Sağ oluñız. Yaş ana-baba. Hayırlı evlâtlar olsun. Nasıl? Güzelmi? Balalarını da ketirseydiñiz, deyim, dey ki, soñ buraları dağıtır ediler, dey. Ya dağıtsın buraları biraz, ya, baladır, işte, yaraşır. Amma, işte, bizi biraz qıynamaq istememişler sanki, amma çoq sevindirirdiñiz, eger ketirseydiñiz. Kelecek sefer. Buna baqmadan, balaçıqlar ufaq olğanına baqmadan, keldiñiz, çoq sağ oluñız. Evet, şimdi eveli. Qartanaları Qartanaları sağ olsun, er vaqıt böyle destek çıqalar, yardımda olalar. Büyük ana, qartanalarsız, qartbabalarsız bir bizden bir şey olmaz. Ne varsa onlarda var zaten. Allah razı olsun. Baq, şimdi baqaylar ya. Ebet, olarğa selâm yollaymız, bayramnen hayırlaymız. Evet, yollañız. Evet, bütün ailelere, aileleriñize, eki tarafa da ve o balaları baqıp oturan şimdi Büyük ana, büyük baba diyen kibi olara da selâmlar, sayğılarımız, bayramımız mubarek olsun deymiz. Ayder qardaşım, Zemine hanım, bir vaqıtlar beraber de çalışmıştıq ve özellikle böyle siziñ beraber gelmeñizni çoq istedik. Alla razı olsun, işiñiz çoq, bilem. Amma size tekrar bayramımız mubarek olsun deyik. Sağ oluñız. Allahu Teala her zaman böyle birlik beraberligiñizi, aile muhabbetiñizi, o balalar ekidir, Allahu Teala artından gene bir qaç evlâtlar Yigit qızlar diyen kibi yetiştirsin, nasip eylesin, hayırlı nesiller nasip eylesin. Şimdi sizden sorayıq, biz böyle bir eveli bir aile, ondan soñ hızmet işiñiznen bir bir bayramda nasıl kitey, bayramı nasıl başladıñız, böyle bir buyursañız ya, Saba nasıl heyecanlarıñızı başlandı? halqımıznen paylaşıñız biraz. Elbette ki, sabahtan bayram namazına azırlıq başlay er şey. Evet. Ondan soñ bayram, bayram namazı keçe. İşte endi soñki yedi-sekiz yıl. Aqmescitteki bu Dom profsoyuzov degen yerde. Evet. Müfti beyimiznen birlikte anda bayram namazını keçirip, ondan soñ işke kelemiz. İşte bütün bizim çalışqan elemanlarnen, hadimlernen bayramlaşamız, Müfti beyimizni hayırlaymız. Evet. Qave, bayram qavesini içemiz. Evet. Melih ablamız çoq sağ olsun. Elleri Oña da selâm, sayğılarımız olsun, ya. Melih ablağa büyükten büyük selâmlar. Bütün Qırımnı, bütün Qırım onıñ qavesini seve. Çünki her varışımızda Qırımnıñ tışında da endi belli Melih ablanıñ qavesi. Evet, evet, evet. Er bayramda biz Melih ablanıñ qavesinden başlaymız. Bir-birimizni hayırlap, soñ ise qorantalarımızğa dağılıp, bütün soy-soplarnı hayırlamağa yol alamız. Evet, Allah Zemine razı hanım da sofralarnı endi donattı sabadan. Elbet, Qahvaltılar. Bayram namazına ozğarıp, sofralarnı donattıq. Aslında adet üzre soñunı bekleymiz, hayırlaşamız, ana-babalarğa yol alamız. Bu sene ise sizge keldik. Evet, çoq güzel ettiñiz. Bir de men onı sorap, biz bugün Evden çıqqanda apayım dey de, hanım, Ya, bir şeyler biraz aşayıp soñ kitseñ, deyim, şimdi bu heyecandan menim boğazımdan geçmez ki. Yani bir şey olsun, bir şey olsun da, yengil bir şey, he, eki qaş, onıñ da hatırı qalmasın diye. Soñ, sabah size yetiştirdimi qave yapmaya, kitmezden evel? Biz de evge qaytmadıq bayram namazından soñ, işten işte. Bayram namazına kitende deyim, kitmezden bir şeyler yetiştirdimi? Yoq, bilesiz, Ramazan ayınıñ içinde öyle alışasıñ ki, Saba ne suv, ne qave, bir şey, işte bayram namazdan evel bir şey boğazına keçmey. İşte men endi o qadar alıştım, bayram namazından soñ birinci yutum, yutumlarnı yapmağa. Amma tamam, bugün, bugün bayramdı da suv içmey, bundan sonra içiñiz yani. Amma men Ayderge er vaqıt aytam, birinci qave menim olsun, men pişirgen qavemni iç. Oo! Çoq güzel. Aslında Amma, amma öyle ola ki, birinci qave yedi yıl endi Melih abadan. Bunı asıl soraycaq edim, Zemine hanım. Bilemiz ki, siz yaşlığıñızdan berli böyle milliy adetnen, örf-adetlernen pek meraqlanasıñız, onı yaşaysıñız, özüñiz de hına qoymaq ustası oldıñız, onı da bilemiz. İşte, yaş ananıñ ailede mına bu müitni, milliy müitni asıl etmek, ananıñ emiyeti nede, siziñ fikiriñizce? Ananıñ emiyeti çoq büyük, mence, çünki eger ömür arqadaş qorantanı teminlep, yani masraflarnı bütün qapatıp, bu vazifesi olsa, qapatmağa, yani, ananıñ emiyeti, elbette, qorantada olğan müitni yaratmaq. Onıñ içün şimdi biz böyle bir añlaştıq, eger biz bayramnıñ birinci künlerini qartlarımızğa, ana-babalarımızğa diqqat ayırsaq, Soñra ise balalarımızğa bir bayram yapacamız, inşallah. Eglencelerni yapacamız, bahşışlarnı berecemiz. Balalarımız da bu müitke dalsın ve aynı bizim bayramlarımızğa böyle quvansınlar. İs etsin bu müitni. Evet. Allah size baht, saadet versin. Çoq güzel. İnşallah evlâtlarıñız da sizi kibi, sizler kibi olur. Zaten Ayderi endi aytmasaq da olur, qardaşımızı her zaman jilet kibi derler ya, böyle her şeysi öyledir. Ayder bey, şimdi endi diniy idaremiz tarafından nasıl bayramlar teşkil etecek? Yani Qırım, Qırımnıñ çeşit taraflarında nasıl bayramlar olacaq, ne vaqıt ve bu aqta ikâye etiñiz biraz. Çünki eñ çoq siziñ haberiñiz bar bundan. Elbette, Ramazan ayınıñ içinde Qırımnıñ çeşit köşelerinde, camilerimizde iftarlar keçti. Elbette, Ramazannıñ soñunda balalar içün, qasabalarda bütün halqımız içün bayramlar da keçecek. İşte, farqlı köşelerde, Qarasuvda, Aqmeçitte, Qurmanda olsun, Bağçasarayda, er yerde, işte, bizim rayon imamları, din cemiyet, din cemiyetler, er kes teşkil ete. Belki de bütün yerde olmasa da, işte, rayonlarda bir qaç noqtalarda bayramlar olıp keçecek, balalarnı quvandırmaq içün. Sayğılı Ayder bey, Zemine hanım, seyircilerimizge ne tilemek ister ediñiz? Güzel-güzel sözleriñizi alayıq ya canı-gönülden. Ondan soñ hızmete devam. Birinciden, elbette, milletimizge sağlıq tileyim, çünki insannıñ sağlığı olsa, o, er şeyni yapa bile, Allahnıñ yardımınen. Sağlığı yerinde olsa, onıñ çalışmağa, bir yüksek derecelerge yetmege istegi olur. Birinciden, sağlıq ve, elbette, er kesniñ qorantalarına muabbetlik tileyim, bereket tileyim. İnşallah. Er şey güzel olsun. Allah razı olsun, çoq güzel. Bütün halqımızğa Oraza bayramlar hayırlı olsun. Er kesge sağlıq, selâmetlik, birlik, beraberlik ve eñ müimi, zaman, vaqıt deñişir, bugün böyle olur, yarın öyle olur, bir-birimizden ayırılmayıq. Sizge de hayırlı mubarek olsun, Nuredin bey, balaçıqlarğa selâmlar yollay. Yeğenlerimize alıp varıñız bu tatlıları, yahşı. Yani yıl keçken kerçekten. Oradan da kendiñiz içün alıñız. Kendiñiz içün alıñız, bir daneden alıñız, yoq, olmaz. Elbette ki. Alırız, ya. Baracaq yerleriñizge selâmlar etiñiz, bizim adımızdan bayram ile hayırlanıñız, elbette ki, qartana-qarbabalarıñızğa, ana-babalarıñızğa baracaqsız. Künleriñiz, bu bayram künleri pek güzel keçsin. Sağ oluñız, cümlemizge Evet, çoq sağ oluñız, Alla razı olsun. Çoq güzel oldu, hoş keldiñiz. Bizden, göresiñiz de, ablamız tat, şey, Qırım qavesi getirmiş, ya. Nasıl güzel. Biz devam etemiz, sayğılı dostlar, ve bir qaç daqqadan soñ endi başqa musafirlerimiz bu studiyada olacaq, ayırılmañız. Amma siz bizim her zamanki misafirlerimizsiz. Alla razı olsun. Biz devam etemiz, sayğılı seyircilerimiz. Bugün bayramnıñ birinci künü sizler ile keçiremiz. Sabadan berli daa saat altığa on daqqa qalğanda, saat doquzğa qadar biz sizlernen olacamız. Ve köresiñiz, sıra-sıra musafirlerimiz deñişe. Şimdi biraz tehnikiy sebeplerden ötrü bizim rayon imamlarımıznıñ halqımızğa, milletimizge olğan hayırlav sözleri berilmedi, amma biz mıtlaqa tekrarlaycamız. Şimdi on daqqadan soñ güzel-güzel tileklerni eşitecekmiz birlikte. Bizim nevbetteki musafir çiftimiz, ürmetli hanımlar Aliye oca Ümerova ve Gülsara hanım Abibullayeva. Aliye oca degeni bu Bulğanaq köyünde yaşay, mektepte yıllar-yıllar devamında çalıştı, onıñ bir çoq oña teşekkür bildirgen talebeleri bar. Aliye oca, Gülsara hanım, hoş keldiñiz. Siz Aqmescittensiñiz, ya? Allah razı olsun. Evet, Bulğanaqımıza da, Aqmescitimize de ayrı-ayrı selâmlarımız olsun. Abla, siznen bir qaç kereler körüşmiş olduq, körüştik. Siznen öyle çoq tanış olmasaq da, mına, tanıştıq, ne güzel. Bu da Ramazanıñ ve bayramıñ bir bereketidir. Evet. Evet, bütün halqımız sizleri zaten böyle misafirlerimizi her zaman seve-seve böyle seyreteler, diñleyler. Amma burada bir şey var, bugün bayram. Bayram künü biraz sizi raatsız ettik amma. Yol yürüp keldiñiz, amma bu da bir bayram sevinci ile böyle bir hızmeti olsun, öyle diyeyik, halqımıza. Bulğanağımız nasıl, Ramazan nasıl keçti Bulğanağımızda, Aqmescitimizde böyle bir aile, böyle bir nasıl keçti Ramazanımız ve bayramımıza nasıl başladıñız? Nu, bizim Bulğanaq köyünde, siz bilgeniñize köre, milliy mektepimiz bar, pek çoq qırımtatar halqı yaşay anda. Biz Qırıma köçkende, 89-da, o devirleri biz rus mektepte çalıştıq, a sondan öyle mecbur oldı, öyle vaziyet oldı, şto 94 senesi, 93 senesi Qırım boyunca Büyük Onlarda milliy mektep açıldı, bir yıldan soñ bizde mektep açıldı. Biz Siz devamlı mektepte çalıştıñız? Devamlı mektepte qırımtatar tilinden ders bere edim. Pek meraqlı edi dersler, çünki bu ana tilimizde. Evet. Nasıl ana tilini sevmeyceñ? Öyle pek meraqlı keçe edi. Soñ, Aile, aile nasıl, abla? Aile. Qorandamızda da, şükür Allaya, mına bugün sabadan oğlum aqayımnan kittiler camiye, namaza. Endi men mında mecbur edim kelmege, çünki men pek ürmet etem sizleri. Allah razı olsun. Tamiloçkayı da yaqında mına körmedim, dedim, barayım. Qaç yıllar devamında tanışmız, elbette. Ebet, biz tanışmız. Allah ürmetiñizi Onıñ arttırsın. içün, dedim, bugün evde menim kelinim bar, Tamiloçka. Uje bir yıllıq kelinimiz. Men dedim, qızım, mına musafir kelse, sen oları qarşılap alırsıñ, çünki men mında barmaq kerekim. Vot, yarım saata varayım, dedim. Bütün halqımı Oraza bayramınen hayırlamaya ister edim. Çoq sağ oluñız ve bilemiz ki, Ali oca, siz de diniy idaremizniñ tarafından teşkil etilgen din esasları dersleri, Quran oqumaq dersleri endi qaç yıldan berli qatnaysıñız. Bu aqta qısqa surette ikâye etiñiz. Nu, Quran meselesi pek meraqlı. Men ondan çoqtan meraqlana edim, çünki bizim dedelerimiz oqup kelgen onı, anamlar, anamlar, bitamlar, episi oqup kelgenler. Biz tarihtan episini bilemiz. Anañızı da tanıyıq, Allah rahmet eylesin. E, Allah rahmetinde olsun, siz peredaça yapqan ediñiz. Soñ, öyle nefaqacı olğan soñ, mıtlaq kerek edi onı barıp oqumaya. Mına men bütün halqıma aytam, boş vaqıt taptıñızmı, keliñ bizim faydalı ilime, yazılıñ, qatnañ. Bir ay qatnaysıñ, eki ayda, belkim siz tek Quran oqup ögrenirsiz, qatnamazsız. Bizim kibi, men endi beşinci yıl oquyım. Ep oquyım, oquyım, devam etem. Çünki o, öyle bir meraqlı şey. Yani sıñırı yoq. Sıñır yoq. A o deñize bir yaldap ketesiñ, Bilginiñ sıñırı yoq. sıñırı. Evet, Allah razı olsun. Onıñ içün mına biz mektep açqanımızda da mında bizi ögrettiler namaz, oraza tutmaya, sağ olsun mına Türkiyeden kelgen bizim Hocalarımız çoq hızmet dostlarımız, ettiler, doğru, Allah onlardan razı ögrettiler, añlattılar bize, endi biz, özüñiz bilesiz, sovet devrinde yasaq edi, çünki, nu, bizim dedelerimiz qıla ediler, biz onı analarımızdan işittik, bilemiz. Evet. Gülsara hanım, siz nasılsıñız? Siziñ künüñiz nasıl başlandı? Menim künüm bugün Saba erte turıp, namazım qılıp, Allah qabul etsin. Qavemi içip, mına, mecbur oldım mında kelmege. Evet, yani hızmete Biz isteknen ve Ramazan keldik. Mecbur degil, men onı aytacaq edim, sever, inşallah severek kelgendirsiz mında, çünki biz kerçekten de memnunız kelgeniñizden. Aqmeçitten, siz de Aqmeçitten ya? Aynı bir yerden mi acaba? Mirnıy yerde oturam, Mirnıy köyde oturam. Aha. Evpatoriyskaya şossı. A, öyle mi? Men bu taraf Aqmescit qasabası dep belledim. Yoq, yoq. O taraflara da hepsine selâmlarımız olsun. Şimdi, elbette ki, Bulğanaqtan da çoq tanışlarımız var, bu Simferopol, siziñ taraflardan hepsine selâmlarımız olsun, bayram mubarek olsun deyik. Abla, namazda Yani beş vaqıt namaz var dediñiz, öyle mi? Qaç yıldan beri inşallah böyle? Uje altıncı yılı. Altıncı yıl. Altıncı yılı. E siz esas ne iş yaptıñız? Men bilesiz, men tüşümde kördim. Ha. Men aqayım pek hasta olğanda, o yuqlap olamay edi. Ukollar yapam, o yuqlap olamay. Soñ maña dedi, sen meni oqu dedi. Men bir hulvalla bile edim o vaqıtta. Endi on bir yıl oldı o keçingenine. Men Ne olğanına? Qulvalla oqudım. Ha, bu iş olğanına deysiñiz, e? On bir yıl oldu. Keçingenine. Ha, keçindi endi on bir yıl. Keçindimi? İşte onı añlayamadım da, Allah rahmet eylesin. Beş yıl hasta oldı, men onı baqtım, çoq baqtım. Men oqudım oğa Qulvalla, o yuqlap qaldı. Soñ saba turdı, uyandı, vay, dedi, men yuqlağanım, bir güzel yuqladım, bundayın Yuqlap olamay edim, endi çoq vaqıttan berli. Soñ dedi, seniñ ağzıñ şifalı. Soñ uje keçingen soñ, pek çoq onı tüşüme köre edim. Men qorqa edim, yuqlamağa qorqa edim, gece olğanını istemey edim. Soñ keldim, o vaqıtta medresege bardım, bulen soradım. O künden başladıñız namaz qılmaya? E, o künden başladım ögrenmege. Tek birinci sefer turdım nege, e, ondan soñ körmedim başqa tüşümde. Tek mına Oraza bayramlarda, mına Qurban bayramlarda bir eki afta evelsi tüşüme kele. Evet. Amma Allah qabul etsin ibadetleriñizi. İbadeti beş vaqıt çoq güzel, Allah qabul etsin, her kese nasip etsin inşallah. Buyurıñız. Quranda oquymız endi, mına beraber qatnaymız, eki yıl endi oldı. Maşallah, beraber, e, güzel, güzel. Qartlarımız ayta ediler, yernen kök tutqan duva deydiler. Mına bir qulvallanan aqayına oquy da, o da yuqlay ve nasıl yuquşa. Menim de aqayım mına gecelerine davleniyası köterile, bir şey ola. Nu, aytmay oqu men dey. Men oturam, özüm oqudım, yuqlay qala. Bir yahşı yuqladım dey. Yani şifalı sözleriñiz. Şifalı, şifalı. Bir qulvalanıñ. Soñ namaz, birinci, birinci namaz, birinci namaz. O namazdan başlağan, köresiñmi, maşallah. Men pek qıynaldım, pek qıynalıp ögrendim men onı. Amma devam, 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 Allah razı olsun, Allah qabul etsin, endi bundan sonrası qolay olur, inşallah. Pek qısqa sürette, çünki yayınımız endi soñuna yaqınlaşmaqta, seyircilerimizni hayırlañız. Bayramnen hayırlañız, buyurıñız. Sevimli halqımı men Oraza bayramınan hayırlamaq ister edim. Çoq soy-soplarnan, tanışlarnan laf etkende ne aytayım dedim, siziñ adıñızdan aytacam dedim. Birinci birlik, mabetlik olsun. Mabetlik olğanda er şey ola. Allah razı olsun. Ruslar da aytalar, yedinstvo naşa sila degende. Allah razı olsun. Allah. Birinci mabetlik, em Oraza bayramında, voobşe yıl devamında kerek öyle mabet Allah razı olsun. yaşamaya. Er vaqıtki dua işte. Sara hanım, qısqa şekilde. Yarım daqqaçığımız qaldı. Men de pek hayırlı Hayırlı olsun Oraza bayramı bütün halqımızğa sağlıq, selâmetlik, uzun ömürler, çastlı, bahtlı olıp er yılı. Bu künlerge yeteyik epimiz. Amin. Çoq sağ oluñız. Baracaq yerleriñizge selâmlar, hayırlavlar yetkizersiñiz. Sayğılı seyircilerimiz, biraz evel biz, biz mahsus çalıştıq tünevin ve Qırımnıñ çeşit regionlarınıñ rayon imamlarınıñ hayırlavlarını da topladıq. Olar sizge ep, episi selâm eteler, hayırlaylar. Biraz evel bu levhanı baqıp olamadıq, tehnikiy sebeplerden ötrü. Şimdi keliñiz, onı seyir eteyik beraberlikte. Ramazan boyunca beraber olduq ahır olarnen. Olardan da Alla razı olsun. Buyurıñız. Menim adım Eskender Memetov, Saq rayonı ve Kezlev şeeriniñ rayon imamı olıp çalışam. Elhamdülilâ, Allağa çoq şükürler olsun ki, Ramazan ayınıñ soñuna keldik. Allahu Teala yapqan ibadetleriñizni hayırlı ve mubarek etsin, cümlemizden qabul etsin. Ramazan bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Kezlev rayonından ve Saq rayonından sizge selâmlar. Selâmün aleyküm, Mustafa Mustafayev. Ramazan ayımız çoq yahşı, bereketli keçti. Allahu Teala yapqan ibadetlerimizi cümlesinden qabul etsin. Gelecek Ramazan bayramı cümlemize mubarek olsun. Gelecek Ramazan aylarına Allahu Teala cümlemizi yetiştirsin. Er kesge Sudaq rayonından selâm. Bayram mubarek olsun. Ramazan ayı pek güzel keçti. Allah Teala bütün halqımızın yapqan ibadetlerini qabul etsin. İftarlar, orazalar, teravihler. Allahu Teala bu bayramnen bütün halqımıznı hayırlı etsin, mubarek etsin. Bağçasaray halqından selâmlar, bayramlarıñız hayırlı olsun. Selâm aleyküm, aziz musulmanlar! Biz Bağçasaray rayon Albat köyünden. Mına 12 kere neme aqaylarğa iftar yaptıq, eki kere apaylarğa iftar yapıldı. Mına Alla cümleñize sağlıq-selâmetlik, tutqan orazalarıñızı Alla qabul etsin, er vaqıt able qonuşıp oturarıq. Meni adım Polkar Asan oğlu, Baydarlı doğma, özüm Albat köyünde din cemiyetiniñ reisi olıp çalışam. Siyar Abdulganiyev, Qarasuvbazar rayon imamı. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat, sayğılı vetandaşlar! Ana, kene dik de soñ noqtaların qoymağa Ramazan bayramlarğa da yetiştik. Allağa soñsuz şükürler olsun. Qarasuv Bazar rayon adından, şahsiy menim adımdan bütün cemaatnı hayırlamağa isteyim, bizim qırımtatar halqımıznı. Sanki beklegen dostumıznı ozğardıq, kene de bir üzüntü issi bizlerde qaldı. Kene de bekleycekmiz. Allahğa soñsuz şükürler olsun. Bayramlarğa keldik ve orazalarnı, noqtalarnı qoyamız. Sayğılı cemaat, bütün bayramlarıñız hayırlı ve mubarek olsun. Qarasuvbazar cemaatından bütün cemaatqa da selâmlar olsun. Sağ oluñız. Bir müddetini baqayıq, tarihten bir ay olsun, bir yıl olsun, beş yıl olsun, vaqıt tez kete. Bir yıl Ramazandan Ramazanğa tez keçe. Bir er Ramazanda ve Ramazannıñ tışarısında insanlar deñişmek kerek, yahşı tarafına. Yazıq olsun, bazı vaqıtta biz insanlarnıñ deñişkenini körmeymiz. Amma er vaqıt dua dua etemiz, Allah Taalâğa bizlerni deñiştir, bizge bergen nimetleriñi ele alamağa nasip eyle dep. İnşallah böyle olur. Canköy rayonından selâmlar. Bütün milletimizni bu Oraza bayramınen hayırlaymız. Müftiyatten beraber oluñız. Sağlıq-selâmetlik tileymiz er kesge. Kelecekte mında Vatanda dinimizni, urf-adetimizni devam etip, balalar içün saqlamaq kerekmiz. Ramazannı hoş keçirdik. Alla Teala er kesge qabul etsin. Ramazan ayı mübarek olsun. Aqmescit rayonından büyük selâmlar. Allağa şükür, bu Ramazan da pek güzel bir şekilde keçti. Cemaatnen beraber bu ayı top-tolu yaşağımızğa İnanam, Allahu Teala yapılğan ibadetleri qabul ve mabul eylesin. Milletimizni de kerçekten Ramazan bayramınen hayırlayım. Daha nice bayramlarğa, amma asıl olğan Allahu Tealânıñ yanında cümlemizge bayram etmege Allahu Teala nasip eylesin. Mına şu güzel Qırımda, Vatanda daha güzel-güzel bayramlar yaşansın inşallah. Selâm aleyküm, rahmetullahi ve berekatuhu, sayğılı ürmetli cemaat, sayğılı ürmetli milletim, halqım, epinizi Ramazan bayramınen hayırlayım. Mına bir ay beraberlikte, birlikte orazalar tutıp, namazlar qılıp bitti. Ne çabuk, amma ayat devam ete. Şükürler olsun, nece-nece bayramlarğa milletnen, halqnen beraber yetişeyik, birlikte, beraberlikte. Amin. Biz Çuqurça camisinden Ep, epiñizge selâmlar deymiz. Alla Taalâ qabul-maqbul etsin bütün ibadetlerimizin. Amin. Men Hayrunisa oca, Hayrunisa Yaglıyeva, Qurman qasabasınıñ din ocasıyım. Bayramıñız hayırlı olsun! Allahu Teala tutqan orazalarıñıznı qabul etsin ve kelecek sene inşallah bayramlarımızğa Allah Teala bizni ulaştırsın. Qurmandan sizge selâm. Selâm aleykum. Men Meryem oca Mujdabayeva, Aqmescit şeeriniñ ocasıyım, Faydalı ilim tsentrinde faaliyet körsetem oca olaraq. Men bütün sevimgili, sevgili halqımnı bayramnen hayırlayım. İnşalla, bütün yapqan ibadetlerni, o tutqan orazalarnı Allahu Teala epimizniñ qabul etsin inşalla ve Allah Teala kelecek orazalarğa eñ başta yetişmek ve ömrümizi aynı oraza ayı kibi keçirmek Alla bizge nasip etsin. Epiñizge hayırlı bayramlar olsun. Aqmescitten bütün halqımızı hayırlayım. Selâm aleykum sayğılı vatandaşlarımız, epiñizni can yürekten mubarek Oraza bayramımıznen hayırlayım. Yüce Rabbimiz bütün tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni ve oquğan Quran-ı Kerimnizni qabul, maqbul eylesin inşallah. Ve cennetke sadece oraza tutqan insanlar içün azırlanğan Reyyan qapularından epimizge kirmege nasip etsin. Oraza bayramıñız hayırlı olsun inşallah. Sizlerni bugünki bu büyük bayramnan, Ramazan bayramına hayırlayım. Sizlerge uzaq ömür tileyim. Ve men sizlerge böyle böyle balaban bayramda ne aytmaq isteyim, bütün oraza ayında camilerimiz tolıp, iftarlar yapıldı, Quranlar oquldı. Muracaat sizge yapmaq isteyim, Qalğan on bir ayda da kelip, bizim camilerimizni yaraştırıñız, Quranlar oquyıq, hatimler yapayıq ve böyle bereketli on bir ayın sultanı Ramazan ayında olğan bereketler qalğan aylarında da olsun. Men Bağçasaray rayonı Zalanköy inden din ocasımın, Selâmetova Merziye. Allah sizden razı olsun, bütün ocalarımızdan razı olsun. Ramazan bayram mubarek olsun! Bizim vaqtımız soñuna keldi ve size nice-nice Ramazanlarda ve bayramlarda körüşmek üzere sağlıqnen qalıñız deyik, Allaha emanet oluñız deyik. Sağ oluñız!